Doe Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Doe Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Atencion, clientenan di RBC cu cuenta di banco personal, clientenan cu eenmanszaak, maatschap of VBA, recoge bo RBC Visa Chip Debit Card nobo awe mes. Check e calendario pa recoge esaki na rbc.com/aruba. Bishita RBC su sucursal cu un ID valido emiti pa gobierno y prueba di adres valido. Haci lihe! Bo ATM debit card actual lo wordo desactiva despues cu e periodo di recoge termina. Masha danki pa scoge RBC! Hey Toby, look, I got you your dog chow. New mouth-watering recipes. Sensational. Dive into new tasty experiences. Hello, variety. Hey Toby, ready to eat? Improve your dog's quality of life with the satisfying, nutritious flavors of dog chow. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastunan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Aki bo ta mira. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. I Airtec so tinele. Get Kooyman's new brochure for everything you need to succeed. Are you a construction pro looking for materials? Kooyman's got that. A weekend DIYer looking for paint supplies? Kooyman's got that. A home improver looking for beautiful decor? Yep, Kooyman's got that too. We're dedicated to being your number one choice, bringing you everything you need to succeed with every job, every project, every time. Get our new brochure for the latest deals at your Kooyman store or at KooymanBV.com. Kooyman, everything you need to succeed. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, y laga nos duna bo compania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan keri, of simplemente pa un combersacion ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Nos di CarQuest ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habrí ful dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu sí nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den car care, bo por haña tur loke ta laga bo auto holi dushi, tambe nos tin kosnan pa laba auto y tambe pa pone un brio extra ariba bo auto. Nos tin nos variedad grandi den taira tambe, tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan y nan ta duradero. Y no lubida nos ta warda boso pa pasa bishita nos na Carquest. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano, esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Loke un y tur tawata spera den Aruba Entertainment Center djasabra 5 di juli pa bo canta cu Guillermo Davila y tene bo curason cu Jessy Uribe. Un anochi di amor y despecho pa bo canta cu cada un artista riba escenario. Entrada obtenibel na Sandra's Garden y Miasca Snack. Reserva bo VIP den Aruba Entertainment Center y yamando of app 594 3490. Porta ta abri pa shete or y ambiente musical pa ocho or pa bo canta a todo pulmon y ni di pensa mes di keda afo di e concierto di Jessy Oribe y Guillermo Davila. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Big Four. Loto loto. Instacash. Loto loto loto. Ban gane. Loto cinco. Kwe. Katochi one off. Kwe. Multi X Lucky tres. Kwe. Mini Mega cu Mega Plus. Kwe. Corda bo bongo online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Sigur ku si ku mi ta rekomendá Oxi Plus. Mi ta rekomendá Oxi Plus pa kualkier klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá Oxi Plus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá Oxi Plus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta bahaya kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu, bini pasobra e Oxi Plus ta un pildo ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Oxi Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxi Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda, cumpr'e, us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur i sin stress, sea pa negoshi òf plaser, ku Nagico Travel Insurance. Sin preokupashon di maleta pèrdí, vuelo kanselá òf emergensia médiko ku por surgi, Nagico Travel Insurance ta protehá bo. Kumpra bo seguro fásilmente via nos website nagico.com slash travel with us. Pa mas informashon komuniká ku nos via WhatsApp na 592 3378 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. E fan favorite Cheesy Triple Double Crunch Wrap ta e bek na Taco Bell pa tempo limita. Bo Crunch Wrap ta haya un di dos piso, dos bia e seasoned beef, mas Crunch Wrap, mas apetit y cu toasted grilled cheese, tss, riba dje. Cheesy Triple Double Crunch Wrap, combo of den su box. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Bin purba e koffie di amor perfecto. Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedra Plat no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. A bira 12 or mas 20 minuut, 12 or mas 20 tor exacto aki nan den studio. Awe ta djabierna, awe ta dia 30 di mei di aña 2025. Riba un dia manera awe esnan aki nan hopi bia esnan ku tin un edat ta adultonan mayor, esnan ku edat un tiki mas avansa Ta kòrda un dia manera awe komo un dia un página un tiki skur den e historia di Karibe Hulandes, historia di Antillas. Riba un dia manera awe na aña diesnuebe sesenta i nuebe, despues di algun dia di wèlga, algun dia di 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 manifestashonnan pa disputanan laboral riba tereno di refineria na Kòrsou, na Shell, na refineria Isla, Shell e tempu ei a lanta un. Ta tin un manifestashon ku a bai for di man. Na tur ta konta ku mas o menos 5000 hende a bai manifestá i tabatin solamente 200 polis. I e polisnan no tabata kapas pa kontené e manifestashon aki ku a bai for di man i e manifestadónan, e esnan empleadonan, obreronan e tempu ei a kima gran parti di òf un parti di e siudat di di Willemstad, di Punda, e tempu e negoshinan a hasi bastante daño i esei a keda komo un página skur. Ta tin rubiano, e polisnan di Aruba e tempu ei ta kòrda un klas di polis a kuminsá eksaktamente di 30 di mei na Kòrsou, nan promé assignment tabata bai e manifestashon i entre nan mi ta kòrda Mi bisiña, defuntu, algun siman pasá, el a falesé algun luna pasá, ku ta señor Ronnie Bernardina, tabata un di esnan ku tabata esnan e e promé, e grupo ei, e klas ei ku a sali 30 di mei na Kòrsou. I tin mas hende tambe, klaro, ku ta na bida ainda ku tabata den e klas ei i ku a sirbi nan pais, Aruba, pero den e kaso aki na Kòrsou, pa trese pas i trankilidat bèk. Kuerpo militar a tuma over e tempu ei i te dia nuebe di yüni, kasi dies dia despues, nan a raportá ku e situashon ta bou di kontrol bèk. Esei ta un un parti ku nos sigu kòrda riba un dia manera awe 30 di mei. Nos mester menciona cu nos a tin un dia liber ayera, tabata dia di Asunción, djaranson na final di anochi tabatin e evento den Renaissance Convention Center hunto cu Gion, Buleria y e agrupacion Rizam di Corsou. Tin masha tempo sin bai fiesta, anto nos a bai fiesta ei djaranson anochi, un tremendo bon fiesta, bon organisa, ta tin palabra di elogio pa pa mi amigo Dwight Leoneta, na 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 Gion su ruman muhe ku ta esun ku a organis'é p'e etcetera, henter e ekipo di elite, bon hinká den otro, bon hende den fiesta, un un bon publico, hendenan tiki mas grandi pasobra por ehempel mi a invita mi yu bai ku nos. El a bisa mi esa ken ta Rizam. Tin 21 aña na konosé Rizam. Rizam ta di nos generashon. Pero e riba haña hendenan di edat un tiki mas haltu ku a bai disfrutá di e anochi aki. Hopi hopi bon mes. Sporadikamente den e fiesta disidí ku despues di esei ta sigui un un after party na mi kas. I esei a dura te den ora di mainta. Ke men Gion y Clark Zalm tur tabata presente pa pa interpreta e ora mi di ya cu ya cu Milian no kier a bay scucha chep un tiki hala patras nos a trece p'e den cura di cas pero tremendo ambiente tambe algun amigo tabata presente y asina a disfruta esaki ta bira un di e ultimo conciertonan di Gion segun mi awe nochi si mi no ta ekiboka Gion tin un presentacion mas na na Highwinds y mañan cu Dios ke djasabra e ta biaha pa Brazil pa e En espera di su baby cu ta naciendo dentro di algun siman. E su pareha ya ta casi duna luz caba na Brasil y tabata un momento toch mi tin cu menciona a gusta hopi djaranson anochi sinta cerca y nan dilanti of para cerca dilanti y admira Gion ta canta y eybou ta sinta su señora mama y su señor tata hunto cu rumannan di e mama etcetera pero mi di cune bo sa tabata un momento echt y e ta sintié tambe el a bisa mi e ta p'e ta un honor y e di. Patrick ta pa nan mi ta hasié, pa nan sinti nan mes orguyoso di mi, su tata i su mama sinta i nan ta mira e públiko ta gosa ku Gion, ta baila, ta ta grit'é, ke men tur hende a gosta, pasa bon, bon fiesta un bes mas, un palabra di elogio na na tanto Dwight, na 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 Gion i su ruman, i esnan ku a organisá e evento aki djaranson anochi den Renaissance Convention Center. Un evento yen yen di hende, yen di ambiente i tur hende a pasa bon. Pero promé ku e evento ei djaranson tabatin tambe un otro momento emoshonante i esaki ta un momento ku gobièrnu di Aruba huntu ku Aruba Tourism Authority a desvelá e bòrchi na Fisherman Hut ku ta dediká un parti di e beach aki na Sarakita Offringa, un di e máksimo deportistanan, windsurfer di Aruba, ganador di bintisinko, no un ni dos, bintisinko Kopa Mundial riba su nòmber i meresidamente gobièrnu a otorgá e beach spesífiko na Fisherman Hut aki na su nòmber. Ja, e ta echt algo increibel. Ademas, m'a scucha asina hopi bunita palabra, anto el a echt pone mi sinti contento, orguyoso tambe como Arubiano cu mi por a representa e isla asina. Anto mi ta spera den futuro cu ainda mi por haci esey. Y ja, mi ta con hopi grateful pa pa tur esaki, pa e amor y e cariño di tur hende. Dus ja. Bon, mi ta windsurfista profesional, mi ta biaha henter aña y a mi ta echt stima mi deporte, mi ta stima loke mi ta haci, anto esey mi ta hiba cu mi tur caminda mi bay. Tambe mi stima Aruba masha hopi mes, nos un isla chikito, anto esey semper mi ke representa den exterior. Dus esey ta kono cu mi ta hiba cu mi semper, anto mi ke mustra Hende djafó, hende di Aruba tambien ku tambe ku no ta makai di unda bo ta bini asta di un isla chikito asina bo por yega hopi leu. Mi a sali kampion mundial 25 bia den diferente disiplina. Pa e hóbennan na Aruba sigui hasi e deportenan, e aktividatnan ku abo gusta, ku bo stima i e pueblo di Aruba mi ke bisa masha masha danki pa boso apoyo semper tur kaminda mi bai hende ta apoya mi, kuminda mi, anto esei ta kona ku mi ta apresiá hopi. Y Sarakita bo ta un inspiracion pa deportistanan, pa hobennan, pero tambe pa nos hende muhernan. Y un ehempel di disciplina te cu perseverancia kibrando multiple record te hasta bo mesun recordnan personal. Bon, finalmente a yega e momento historico mi tin cu bisa cu y nos ta sumamente contento cu e decision a cay pa honra Sarakita. Y e manera cu nos hacié pa ata ta un placer y honor pa por a participa hunto cu Gobierno di Aruba den e honor otorga awe. Y manera mi a bisa e manera nos a nombra parti di e playa di Fisherman's Beach awe na Sarakita, pues nomber di e parti di e playa nobo aki ta Sarakita Beach. Y esey ta pa eternidad. Un bunita bunita manera pa duna honor na un persona cu. No solamente a sobresalí a base di deporte i su talentonan einan, pero un persona ku ta karga atributonan, norma i balornan ku ta resaltá internashonalmente i ta bisa hopi di Aruba i di su hendenan. Pues un modelo sigur pa nos hubentut, pa nos deportistanan, pa nos komunidat, pa hende muhernan tambe spesialmente, pero un. Marka i entidat i outoridat riba su mes internashonalmente ku unda ku e bai ta laga bunita weyanan atras, pero tambe ku ta unda ke bai ora bo bisa Sarakita e nòmber di Aruba tambe ta resoná i esei ta hopi bunita i pa nos atrobe ta ta un gran honor pa por ta ta partísipe di e anochi aki i pueblo por disfrutá awor aki di lokual nos a desvelá awe, ku por sierto tambe tin banda di e bòrchi ku su nòmber i su logo, tin tambe un storia chikito di Sarakita i tambe na nos idioma di Papiamento. Pues pasa i atmirá esaki i pabien na Sarakita i masha masha danki pa tur lokual e ta nifiká pa nos. Mester menshoná ku gobièrnu di Aruba tambe tabata presente, esun ku a desvelá e e. Borchi tabata Minister President señor Mike Eman hunto cu Minister di Deporte señora Gerlin Cruz. Tambe tabata presente Minister Wendrick Cecilia cu ta Minister di Turismo paso kei na e placa bin. Aruba Tourism Authority a percura pa e e fiesta ei. Pero en todo caso gobierno a anuncia y mi ta corda si mi no ta equivoca Mi por ta robes, pero si mi no ta ekiboká, esaki tabata un proyekto ku ta data for di tempu di ministro Alex Schwengle di deporte. Si mi no ta ekiboká, tabata un di e último proyektonan ku minister Schwengle a laga kla pa ehekutá e tempu ku Loto pa Deporte lo a finansiá. Algo a robes of algo a tarda ku e no a sigui. Pero ei bo ta mira ku ocho aña a transkurí desde ku Alex Schwengle a bai i niun hende a hasi nada pa Sarah-Quita. Nunka nan a honr'é di e beach. Awor e gobièrnu a kambia, a trobe e proyekto aki bin riba mesa i den un tempu rèkòrt a keda kla kuné pa kual nos ke felisitá Minister Cecilia di di Turismo ku a pusha esaki. pero tambe Minister Gerlin Cruz y Minister President pa a sostene e bunita proyecto aki pa un Rubiano cu merece. Ke men e e pasion cu e mucha muher aki ta presenta, e disciplina, un ni dos, 25 trofeo mundial e tin riba su nomber y esey bo no ta ñe facil, bo ta ñe door di pusha, kere den bo mes, haci bo best, sacrifica bo tempo, Bo bo bida na e deporte y esey ta locual cu el a bin ta desplegando. Un atardi cu mi ta kere nos a tarda pa yega akinan, pero nos stay awe y mi ta kere esey ta lo mas importante. Como gabinete nos a ya caba eigenlijk, toevallig m'a conta un rato pasa tambe durante mi discurso, nos mi tabata di biahe den april y m'a topa Sarah-Quita durante e biahe aki for Bonaire pa Aruba. Nos a cuminsa combersa y den e combersacion bo sa bo ta pensa, Sarah-Quita ta bai Boneiru, ta duna su academia ayanan. Con nos, con por ta posibel un campeon 25 biaha rond di mundo cu ta hiba Aruba su nomber asina na halto no ta reconoci na su mesun pais natal? Y hopi lihe como gabinete decision a wordo tuma cu Sarah-Quita ta bai wordo reconoci, pero mas bunita dje esaki ta reconoci unda cu el a crece, unda el a keda desaroya su mes. Unda su talento a sigui crece pa e por tawata ta y ta te awe e persona cu e ta y claro cu e sosten di su famianan y e sosten di esnan cu tawata manera e mes ta conta akinan tambe na Fisherman's Hut semper tawata dunel e apoyo. Esaki ta un momento no solamente pa reconoce Sarah-Quita pero cu nos speransa tambe ta cu esaki ta un momento cu por inspira nos muchanan, nos hobennan y cu e por haya e oportunidad y facilidadnan necesario pa e por duna tambe su conocemento y e trainingnan necesario pa nos futuro generacionnan y cu esaki por just keda inspira nos muchanan y e futuro generacion pa tambe tin e aspiracionnan pa yega asina leu den deporte. Den Conseho di Minister di Gabinete AVB Futuro a worde dicidi cu nos ta bay honra Sarah-Quita Offringa pa locual cu ta nifica pa nos, locual cu ta nifica pa nos generacion, locual cu ta nifica pa Aruba y den e cuadro aki a dedica na apertura di e evento aki cu ta un evento cu ta wordo organisa cada aña di nobo cu ta atrae hopi turismo nos a dicidi cu Fisherman Hut awe ta wordo cambia den Sarah-Quita Beach. Esaki ta un momento cu nos ta honra nos talentonan, nos talento nacional, nos inspiracion nacional pasobra Sarah-Quita a inicia for di un edad hopi hoben practicando e deporte na e beach cu nos tin nos tras awe. Akinan el a adkeri tur su skillsnan, tur su talentonan y e talentonan aki el a hibe na bo por bisa nivelnan internacional hopi exitosamente. Na tur caminda cu el a bay, cu el a competi, 25 biaha campeon mundial Den su deporte, el a carga e bandera di Aruba den su curason, el a hiba su comunidad den su curason hunto cune y internacionalmente Aruba a wordo representa dignamente pa Sarah-Quita, di cual cu tambe ta un ex, Aruba a wordo expone, a wordo mercadea pa nos talento deportivo y awe nos ta reconoce como un heroe nacional, esaki ta un reconocimento nacional y awe nos ta reconoce Sarah-Quita Offringa. Esei pues ta Minister Wendrick Cecilia, Ministro di Turismo, ku na finalmente ta esun ku a a perkurá pa. pa financia y haci e proyecto aki posibel. Manera mi a bisa bo ora, mi, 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 mi mente tin bia por faya mi, pero e no sa faya mi. Den e rato mi a tuma contacto cu ex ministro Alex Schwengle, um, actualmente director medico na Hospital Maria Dal, Fundacion Maria Dal na Boneiru, y el a confirma cu loke mi a bisa berdad. Na 2017 su ultimo, un di su, den su ultimo periodo, esaki ta un proyecto cu el a pusha duro cune pa bin cu e beach dedica na Sarakita, e tempo ey Fundacion Lotto pa Deporte mester a financi'e. Pero um, ta net e cu a pega, bin eleccion, e no a sigui y e ora e proyecto aki a para y e e a bin gobierno di mep, coalicion di mep cu cu Otmar, despues mep cu Ursel, nan nunca a percura pa sigui cu e proyecto y ultimo cuatro añanan nos a tin minister Endy Croes ta mucho pendiente di su mesun saco, mucho pendiente di su mesun proyectonan y e cantidad di placa cu nan a gasta y malgasta cu awe ta bou di investigacion di tur banda. No ta tin tempo pa bin cu proyectonan bunito asina y dedica na nos Arubianonan. Teoria awo, ocho aña despues, despues cu a bin cambio di gobernacion, awoki di e caso aki um, Minister Cecilia a pick it up back hunto cu ATA y a, loke nan ta bisa na ingles, make it happen. Palabra di pabien na tur esnan enbolbí. Di djeosor mas 36 minuut, mester menciona cu e problema di suciedad ta keda un tema Diario riba nos isla. Práktikamente tur dia hende ta bin topa ku sushi, benta tur kaminda den kualke mondi hendenan ta depositá sushi, un kos, un sistema ku mi no ta komprondé kiko ta pasa den mente di hende i tin ora mi ta sinti ke ta un un kopa malo, hendenan negoshonan ku ta paga hende pa tira nan sushi afó, nan ta kobra hendenan hasi manera ku nan ta bai Ecotec tir'é afó, pero nan ta bai den kalke mondi tir'é. Y esey ta locual cu awe trobe a bin descubri den e bario di Bushiri den e caso aki. Persona cu ta laga sushi atras manera nada un pasa ta parce cu ta personanan cu no ta stima Aruba. Aki cerca di Caribbean Town, cerca di Bushiri, e personanan cu no ta stima Aruba a pasa den oranan di anochi ta calcula y laga nan sushi atras. Baris korchon, e frishider bieu, e hemchi, nos a diferente otro materialnan bieu ku a kon pasa i a kere ku kinan ta manda un dump i a laga nan sushi atras. Esaki ta krea un mas mos bista pa bisindario, pero tambe e no ta nada bunita tampoko. E nos tin ku bisa ku djasabra, esta mañana dia 31, tin e proyekto di Baki den Bario ta kontinua. Bou di e gobierno actual y a caba Minister President Mister Mike Eman, cu ta encarga tambe cu Ministerio di Naturalesa, a anuncia cu mañan diasabra ta bay tin baki den bario na San Nicolas. Pues si bo tin bo sushinan, mañan parti patras di Watertoren na San Nicolas bo tin oportunidad completamente gratis pa bin si bo tin sushi na cas etc. Bin pariba di brug y bo por drop bo sushinan, ki esaki no tin un costo mara nan dje. Pero dentro di poco tambe parti pabou di brug, Ministerio di Naturalesa ya caba anuncia cu nan lo ta den e barionan, pues keda pendiente pa e anuncio a traves di e plataforma di e canalnan oficial di gobierno pa asina bo tuma nota ki dia bo por pasa y drop bo sushi. Pero esei no ta kita cu nos tin cu trece esaki na atencion di comunidad cu personanan cu no ta stima Aruba a pasa y laga e sushinan atras aki cerca di e proyecto di Caribbean Town cerca di e compleho di Bushiri, esta FCC aki na Bushiri. Un situacion masha lamentabel y masha mahos bisa tambe pa e bisindario y esnan cu ta biba aki den area di Bushiri, den area di Oranjestad cerca di Caribbean Town. Cu Diego Lugo, mi nomber ta Brian Koolman pa binticuatro ora dot com. Amigonan, ban stima nos isla, ban tene cuenta tin solucion pa tipo di ora bo tin tanto sushi y bo no tin lugar pa deshaci di esaki. Dentro di poco e gobierno anuncia caba cu lo ta den e barionan tanto di Bushiri, Cerro Patricio, pues keda pendiente pa e anuncionan oficial. Danki Brian, pero no ta na Bushiri so, tin mas caminda cu tin problema aki na Sabanilla Bou tambe un um, siguidor, un oyente ta manda nos un imagen, video, esaki ta un portret, si abo ta doño di e compania Celtronics, si abo ta doño di Celtronics, nos ke informa bo cu esun cu bo paga pa benta bo sushi afo, of si ta bo mea bay bente afo, Na bin hañ'é den mondi na Sabanilla Bou. Ta duda ku bo a paga un hende pa bai tira sushi pa bo. Nan a hinka nan huntu ku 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 pa ta mira vèn, de lastro un ko asina zomaar bentá. den mondi na Sabanilla Bou. Y esaki ta bon pa autoridadnan tambe tene cuenta, pasobra esaki tin prueba cu e sushi aki ta procedente di e compania cu ta bende celular Celtronics. Awel, amigo of amiga, bo sushi, bo desperdicio, Sa si ta bo mea bent'é a bo a paga hende, pero esun ku bo a paga a bai bent'é den mondi na Sabanilla Abou. E no a bai bent'é na e kaminda korekto ku e sushi aki mester bai. Asina mester keda eksponé esnan ku ta hasi nan mes kulpabel na sushedat tur rònt di nos isla. E úniko forma pa solushoná e problema aki di sushedat ta dor di bin un tiki mas Control, multa, gara nan. Bo tin cu sinti den bo cartera. Ora bo sinti den bo cartera, bo ta siña cu hepa, sushi mi no por bente unda cu ta den calke mondi, pero bo tin cu deposite unda ta corecto. Papiando di multa, nos tin e homber di multa kinan den studio. Esun cu ta skibi boet y esun cu ta percura pa cobra boet y pa mantene Ordo riba e pais aki. Ta bo prome bishita oficial como minister di Husticia. Nos ke yama bon bini señor Arthur Dowers, dakotero di pura cepa, awe pa di tres bia, di dos bia den funcion di minister di Husticia, tres, ta minister di Enseñansa tambe. Señor Dowers, kita bo prome impresion despues di, bo a huramenta 28 di maart, ke men despues di dos luna di trabou, Kon bo ta kompará e promé dos lunanan aki ku 2009 ora bo a kuminsá? Bueno, bon tardi. Bon tardi na tur ku ta sigui nos. Mi tin ku bisa ku bo sa tin hopi kos paresido. E tempu ku mi a bira minister, un di e kosnan ku mi ta haña humorístiko ta ta tin un ta tin hopi diskushon riba e radar e tempu ei. Nos haña dos radar e tempu mi ta kòrda ful putri ku ta ta kai. I nos haña un radar den un kaha. E biaha trobe nos haña un radar den un kaha. Tin algun si ku ta kologá. I e situashon ta praktikamente mesun kos. Mi no ta mira si tin siansia bia aki, pero mi ta mira por ehempel na hustisia ku bo tin hopi hopi kosnan ku no ta reglá. Bo tin hopi achterstallig onderhoud men ta bisa tempu bo ta kòrda skolnan ta tur na buraku, plafòn ta kai etsetera. Awor aki bo tin diferente departamento di hustisia ku mester ta pasa. Mi a bishita algun wari polis kaba. Tin ku na verhuis, pero tin di nan ku e kondishon ta hopi malu i ku ya nos a segun mi a wòrdu saká tambe den media ultimo dianan aki. Ke men bo a bisa nos ta mesun kos, nos a bin bèk despues di un gobièrnu di mep ta mesun kos ku bia pasá. Mi ta kere ku probablemente e e grupo awor aki nan a focus hopi riba ya segun mi skucha loke Hulanda ta bisa nan i por ta na purba tambe asta di por ta kumpli ku sierto konan ku Hulanda a stipulá, pero ku nan no a tene kuenta ku bo mester mantené e pais tambe. Ken mi ta sigur bo tambe ta periodista e tempu aya i a mira ku despues ku nos a bini den gobièrnu ku tur kos tabata na wèrki ku hopi falta di invershon ku nos mester a hasi esei. Esei klaro tin un prijs, esei nan bai mega debe, pero den feite bo ta mes kaminda wor aki nan kaminda ku bo tin ku bai hasi hopi kos trobe pa trese e pais bek. Si bo si bo ta kòrda i si awe kompará ku dos siman pasá, ke wor aki bo ta papia di sushi, pero e sushi tabata tur kaminda na momento ku nos a sinta gobièrnu, Wilhelminastraat aki nan mesun den kayenan i par di dia despues ku nos a kuminsá ku diferente akshon bo ta mira tòg un un diferensia, bo ta mira ku tin hendenan tambe den komunidat awor aki tambe ta koperando den Binnenstad. Mi ta gradisí tambe e. Komersiantenan ku a saka man, mi ta kere nos por hasi hopi mihó trabou ainda si, kaminda ku kada hende tene nan stupi ta yuda, limpia ta yuda, pero tòg bo a mira un diferensia den aspekto e kaba den un tempu kòrtiku. Ke men, ami no sa pa ken e grupo ta ta goberná. Mi ta suponé ku hopi bes ta ta pa nan mes probablemente i pa hasi hendenan serka di nan, pero no pa e komunidat. I nos a drenta ku e mesun antusiasmo i nos a kuminsá mesun mesun duru tambe ku bia pasá. I e trabounan ta kanando kaba, pero un kos si ku ta diferente, sa ki si ta un kos hopi diferente, anto e ora e por ta bo mester bisa ku lo bo mester ku Nero di bèrdad asumí otro trabou ku esnan ku ta tei awor, pasobra ku a lo ménos ora ku nan a bai pa nan wèrki ku nan a laga e lugá ta ta hopi kla si bo sa kiko ta tin awor aki ta hopi difísil pa bo kòm der achter por ehèmpel ken tin un kontrakt unda ta difísil pa bo sa bo sa ki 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 compromiso bo tin? Na el e tempo e a bisa boso ki cierto con mi ta laga nan gewoon, boso zoek het maar uit, por ehempel pensioen den bancarota, mi ta mishi cune boso na haci. Awor aki tin hopi cos scondi cu bo ta mira y poco poco bo ta bezig ta zoek uit. Tin contractonan grandi firma, tin un contract cu nos a haña por ehempel despues di basta busca nos a bin comprende cu tin un edificio por ehempel cu ta wordo gehuur, ta wordo paga, su mi casi binti mil florin pa luna no ta wordo usa, anto un edificio nobo. Asina ey tin mas commitmentnan cu ta wordo haci cu nos ta por saca afo bo sa hey, Kon e koke ta eksaktamente hinká den otro, si bèrdat tin un kontrakt si òf no. Nan ta bisa ku e di overdracht, bèrdat bo ta hesé de papelnan, Pero bai kibra bo kabes awor ku nan pa mira bèrdat, bo sa kon e kos tin kant di otro. I tin sierto kosnan tambe ku antes bo ta haña kontesta hopi lihé riba nan, ta tin duidelijke aanspreekpuntennan. Awor aki bo ta ripará ku hende ta bisa bo, Hoña, ami sa, mi no sa den departamento, bo sa kiko ta regla ku hende na ofisina, mi sa di nada, hende ta laba man. Ke men, esei ta esei si ta diferente ku e tempu aña. Pero nos ta bai sòru pa kos ta na òrdu atrobe i tambe tuma sierto mi ta kere pasonan pa garantisá ku den futuro ora ku un gobièrnu bai a lo menos ta keda un klaridat kon e pais ta wòrdu dirigí. Mi ta sinti tambe ku tin hopi kos ta wòrdu dirigí òf a wòrdu dirigí for di Hulanda. Awor bo a yega den dos luna, bo promé bishita tabata pa Hulanda. Bo bai basta largo, bo a bin bèk i nos no a tende ki bo bai hasi. Ma bo sa nos a manda algun informashon i nos lo manda dianan ku ta sigui ke nos lo manda bastante informashon. Tin sierto kosnan ku nos ta bai ke no ta niun sekreto. Tin hende ku sa, tin hende ku a puntra, tin konan ku nos a manda. Pero nos no a manda directamente bisa. So tin bia ora bo bia bo ta bia bo sa cu hende special di cu PR cu ta haci tur e parti di PR pa bo bia aki nos no a bia cu niun hende di PR. Um, esey por ta. Pero el a bay bon? El a bay hopi bon. Kico ta. Hopi bon. Bisa sin grote lijnen bo sa. Bo tin un impresion cu Hulanda no ta contento cu Aruba. Bo a sinti esey of bo ta sinti si bo compara 2009 cu awor nos ta mes caminda nos ta mal para miho para? Bo sa actually nos ta mes caminda pasobra cu si bo tene cuenta cu E tempo aya. E diferencia ta cu Hulanda mes ta meti den hopi cos na Aruba awor aki nan, Hulanda sa di hopi cos cu ta pasando. Tin cosnan cu na Hulanda nan sa miho cu hende na Aruba mes kico ta pasando, pasobra cu Hulanda pone cierto placanan disponibel y cu ta dirigi cierto procesonan. Tin hasta tin algun hende, no hopi mi tin cu bisa, tin algun hende ta pensa tambe kinan por aki nan den gobierno cu nan tin cu duna cuenta mas na gobierno di Aruba ta na ambtenarnan di Hulanda tin cu duna cuenta. Esey ta e realidad cu mi ta mira cerca un of dos ambtenar den top kinan, pero over het algemeen esey no ta e caso cu bo ta sinti esey cerca tur hende si. Pero e cooperacion ta hopi importante. Den pasado nos a tin hopi bon cooperacion cu Hulanda, nos a build it up. Por ehempel e parti di justicieel overleg ora mi a bira minister bia pasa ta tin un problema cu e overleg cu tin entre ministernan di husticia tempo a pega, ta tin sigur bo ta corda ta tin guera entre Rudy Cruz cu Hulanda e tempo ey cu a lek stukkennan di di Bano Lopez ta betrokken, bo ta corda e cos ey? Cu a lek stukkennan cu a worde papia den den reunion di di vertegenwoordiger etcetera. Su relacion ta hopi malo. Awor aki nan den nos tempo nos a structura e cos ey completamente y a percura pa e cana a bin un secretariat etcetera. E cona ey a keda overeind, nan ta nan ta sigui. Tin diferente otro caminda cu tin cu ta tin Cooperacion entre Hulanda, tin palabracion, ta tin diferente hende cu nos a traha cu nan den pasado, cu nos a sor pa nos haal op tur e relacionnan ey bek. Pasobra hopi bia bo mester tambe di e support ey pa bo logra cierto cosnan. Ke men, esey ta un parti di bishita. Tambe update riba cierto terenonan. Un di e cosnan, por ehempel, cu ta hopi importante awor aki na Aruba, pero den mundo, por ehempel ta cyber security. Loke bo ta ripara ta cu y bo a mira poco tempo pasa ta tin, por ehempel, un atake riba un hospital. Riba nos, den nos sistema e no ta bisa mes un amplio ku por ehempel un pais grandi manera Hulanda. Pero e ta asina si ku bo tin organisacionnan vital den tur pais ku mester tin garantia ku nan ta funciona optimal. I esei ta un di konan ku bo ta ripara un avance hopi grandi na Hulanda awor ki nan un dedicacion, un un determinacion hopi grandi tambe pa e kona e kana bon i hasta tenemento di hendenan den cierto funcionnan awor ki nan responsabel personalmente, dus ku bo plaka, e por kosta bo si bo sa bo no a kumpli ku bo funshon di forma direcho. Esei ta algo nobo, esei ta un kos ku nunka mi a tende den pasado ku ta pasa ku a sèls un ámtenar bo ta bisa bo ta un tòp ámtenar, bo tin sèrto responsabilidat i si bo no kumpli kuné e daño ku por sustedé na e komunidat ku bo tin ku bo mes ta wòrdu tene responsabel. P'e e parti nei ta desaroyonan nobo. Pero riba koperashon por ehèmpel di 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 kon bisa RST, koperashon di Marechaussee, tur eseinan ta mi ke ankrá den nos sistema i ta bon pa bo sa. Den pasado semper mi ta tin bon kontakto por ehèmpel ku Marechaussee, m'a bishitá nan organisashonnan, haña updates riba sierto desaroyo riba diferente tereno i esei ta kosnan ku mi ta kere ta importante pa e base ei ta butá fe day one pa nos por sigui kana bon. Por ehèmpel nos a bishitá i mi no sa si esei nan a sali pero Nan a sali si riba social media pero por ta lo bo suena oficial tambe. Por ehempel e e departamento cu ta atende cu henter e proceso di traimento di cacho, e teamnan etcetera. Den pasado nos a pone un relacion caba eynan, nos a bin cu hende di Hulanda, nos a set up tur e e teamnan no na kia, na polis, e tempo nos a haci douane, Sint Maarten y bo ta mira cu e cosnan ey na a cay awor pero tog tin movecion awor aki pa eseynan wordo restablece y esey ta dos royonan cu mi ta kere ta sano cu mester wordo manteni tambe. Dus, Korpschef a compaña bo? Korpschef ta ku nos i señor Nicolas di Veiligheidsdienst i señora Emerencia di NCTV i akinan. Ya. Awo, señor ministro, Bo a menciona RST y Marchesee. Ainda nos tin un cooperacion of si nos drumi un tiki manda ta tuma over? Pasa tempo ku mi bira minister prome bia, e ta even leuk ku nos por hasi e pasai bai bin akinan. E tempo ei ta tin kaba, e tempo ei ta tin palabrashon ku hende ku Marchesee lo tuma over imigrashon. Esei mi ta kòrda hende ta masha kontra. Despues ku mi bai mi a mira ku ta tin hopi Marchesee ku in feitelijk bo bisa ya nan tuma sierto kona over, pero No, nos sistema no ta un sistema kaminda Marusei ta hasi nos frontera. Nan ta hasi el na e islanan pa Hulanda, pasobra na Hulanda ta asina ta funciona. Marusei ta imigracion di Hulanda, nan ta imigracion na bes tambe. Seka nos no, kinan nan ta sostene. Ke men, nan ta un partner di nos. E tempo ai nos a usa nan hopi. Den mi tempo nos usa nan hopi pa duna traininganan. Sòru pa e hendenan bo sa ta up to date riba sierto terenonan. Por ehempel, detectamento di documentonan falso, etcetera, etcetera. Pero. Tin cierto conocimento, profiling, di tipo di cosnan ey, pero nan no ta siña cu na tuma nos frontera over. Tin anke cu tin e ta bisa nan ta impresion ey si, pero esey esey no ta e caso y nos sistema te na e momento aki ta un sistema dus no policial na nos frontera y esey mi ta kere ta un ya un desaroyo cu a bin despues cu e trahadornan mes eigenlijk a protesta pa nan sali for di bou di polis. I mi ta kere ku op zichzelf e por funshoná optimal, dus e no ta nesesario pa e bira un organisashon polisial tampoko mas. Awor señor Dowers ba haña un honor ku bo no a pidi p'e, ku bo haña dos ministerio pareu i tur dos ta basta pisá. Kon bo ta maniobrá? Bo sa ku e voordeel ta ku bo tin experiencia. Tu mende cu no ta un cuestion cu mi tin cu bay siña e trabou di minister ni siña e trabou di ministerio nan. Mi conoce hopi di hendenan, mi conoce hopi di e procesonan, e I tur ta proceduranan. bisando mi cu mi tin rason. Ora nan yega cu documento cerca bo, bo ta bisa nan dificil. Pone nan pa mi wak. Sí, awor aki tin hende, anto bo sa tin hende, momento tin hende mi sa di cu mi, mi tin cu wak si bo tin e bril, pero eigenlijk mi mes no ta pensa, bo sa no ta bin bay kita aki men. Pero despues mi ta hari pasobra bo sa si mi basta famoso pa loke ta pa aspecto ey. Overigens esey no a cambia no, mi ke tin hopi cos cu ta keda dificil y mi ta splica hende cu tene ki ora ora cu bo tin cu bay ora di bo tin cu bay kia da bo so ta bay niun hende ka pidi cos cu bo sa no ta bay cu bo. Si nan trece un bacoba pa bo bo ta grad bo mes ta contento dus y esey nan ta bisa bo tambe no pasobra mi ka puntra un hende ka bin cerca mi bisa bo sa kico ke esaki ke esey mi di bo sa no bo sa ke con e ta contra ley. Mi di si pero bo tuma decision, mi di Antonio bay kia, bo tin bishita? Mi di no esei si no. Pero ora pa bo sa caba cuanto tin. Dus nos no ta, esei no papia di awor, mi ta papia di diescinco aña pasa caba. Ke men e trabou no wak tanto hopi pero tin conocimento. Nan ta bisa hopi biaha, nan ta bisa basora bieu conoce tur e skinanan di e lugar. Ke men e voordeel si ta cu dor cu bo conoce hopi hende, hopi hende conoce bo tambe. Den mi tempo mi ta traha habri cu hende, nan mi ta hopi cerca di hopi hende, ke men hopi hende mes ta acerca bo duna bo cierto informacionnan. Ke men esei ta un voordeel. E parti di infrastructura mi no a hasiel pero ya hopi di e konan na infrastructura ta ley. Dus ta ta mi ta mi ta mi parti tambe di conocimiento. Awor claro tin cierto konan tecnicamente hopi specifico cu ya bo por lese bo por comprende. Organisacionnan si ta hopi na werk in lugar ni hopi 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 desorganisa y esey ta konan cu mester bay dedica atencion na dje pero mi no ta haciendo awor aki un esfuerzo grandi bisa pa Kuminsá nombra hende den posishonnan klave òf pa start un organisashon grandi pasobra mi ta kere ku na momento ku un hende wòrdu apuntá definitivamente pa e kartera ei nan lo mester bai hasi e stapnan ei. Klaro ku op de achtergrond semper bo ta sostené mesun ku awor ki nos ta hasié ku diferente kolega ku tin preguntanan. Loke ku ta importante i mi ta kere ta bon pa splika suma tene basta diskushon riba esei ta e aspekto por ehèmpel di e komponente di utilidat di gobièrnu. Manera bo san sa vários di e kompanianan aki a wòrdu mal usá, mi por bisa bo. Ku si mi por konstatá di shen meter leu òf mas ku nan a wòrdu mal usá pa sèrto famianan i pa faboresé sèrto hendenan. Ora bo bo realisá ku tin sèrto hende ku ta den tur e bestuurnan kasi di tur e kompanianan si bo bai aeropuerto, tur e kompanianan di utilidat, e hende aki ta kobrando mi ke men si bo djis wak pa bai un reunion nan ta yega tin ku por yega laba laba un salario di minister djis pa bai bo sa un reunion por ta un bes pa luna. Esei mi no ta kere ta un desaroyo sano. E hendenan aki no nesesariamente ta hendenan ni ku tin ekspertiso riba e terenonan, ni e konosementu bo bisa finansiero, legal òf òf tékniko ku bo bisa ta hustifiká ku nan ta sinta den de bordnan aki. Kiko a sosodé ora ku nan a nan a bin nan a kita tur hende ku nan no ta kere den e bordnan? Anto awor aki nan ta papia ku e good corporate governance practices nan, ke men ku eigenlijk bo no mester kita hende ku ta den board. Pasobra e board mester tin un kontinuidat, e board mester si funshoná liber di politika, ful eens ku tur esei. Loke si mi ta haña hopi straño ta ku bo por nombra hende ku ta hon bo famia, bo amigonan, lid di bo partijraad, nombra nan hinka nan den un organisashon. Anto na momento ku nan ta resulta ku nan no ta sirbi pa e trabou, pero eigenlijk bo no mag di kita nan pasobra ku nan mester wòrdu protegí den kuadro di good corporate governance. Pa mi e kos ei ta hon BS. Mester zòrg pa tin si akaso mes ku nan pasobra nan a hasié, no? Nan a kambia e statutonan. Pasobra mi a tende boso duna un komentario poko di ei ku nos no ta moviendo suficientemente lihé. Nos ta hasiendo hopi trabou patras di e screen ku bo no por wak, pero bo tin tene kuenta ku si bo tuma un ehèmpel, kompania di utilidat, bo tin web ku Elmar ta kai bou di utilities. E doño di web ku Elmar in feite ta utilities i utilities e doño ta gobièrnu, ke men eigenlijk nan ta kompania di gobièrnu. Pero na momento ku abo kambia bo statutonan ku ta bisa ku gobièrnu no tin e outoridat mas pa nombra por ehèmpel bestuursleden den òf raad van commissaris di di web of no sorry di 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 utilities pasobra sowiso gobierno no por nombra esunnan di web ku Elmar si ta wòrdu nombra dor utilities pero claro ta na nomber di gobierno pero den utilities bo no tin mas ami no por a nombra e raadnan e raadsledennan loke mi a hasi ta mi a nombra temporalmente tres raad van commissaris lid anto a nan Tin outoridat segun statutonan pa nan nombra mas aki rato un raad permanente. Logicamente bo ta haci el'i den overleg cu e doño, pero ta asina si cu e modo cu nan a cambi'e, in feite bo bisa ta cu, ya, ta nan a bira Puro doño. mara bo man. No, no mara bo nan a bira doño. Mi ta, pasobra si ami por ta cu e compania di gobierno hinca ken cu mi keda den dje, anto vervolgens ta nan ta dicidi for the rest of di di eternidad ken nan kier nombra den e compania. Pasobra bo mester argumenta, no tur hende di si e kita nan nomber. Modo cu e statuto nan a worde cambia, Bo mester argumentá, bo mester skucha nan, bo mester argumentá, bo sa, ku dikon bo lo bo ke kita nan. Pero bo ta na altura, señor Dowers, ku as we speak, djaluna awo prima di prome minister ta kuminsá traha, nan ta bes ta hire hende na AWSS as we speak, ku bo komo minister. Si, nan mi ta tendiendo hopi kos, pero nogmaals mi ta bisa bosnan, si bo bisa style di plat nan ta bisa, ta nan ta doño. Nan ta doño di e kompania di pueblo pasobra ku nan a kambia su actitud di tal forma ku nan por hasi esei manera ku nan ke. Anto ami no ta kere, pasobra zowel e nos tin ku tene nos mes na lei, nos tin ku tene nos mes na statutonan tambe ku ta reglá via lei. E moda ku nan hasi el ta asina banal mi ta haña ku ku bo no ta bo no ta bo no por ni defendé. Pero fèkt ta si ku esei ta moda ke ta reglá na e momento ki men ta stap for stap bo tin ku kana. Loke mi a hasi ta mi a skrèf an e tempu ai tur e raadsledennan bisando nan raad van commissaris invitá nan pa un gesprek pa mi splika nan ku en todo kaso es no kos pasando ku nos ta kere ku e pueblo ta papia i kompanianan tambe ta geef an ku nan ta wòrdu por ehèmpel forsá pa firma kontra ovos ku hende pa nan por kobra si nan wòrdu kita etsetera etsetera. Bo ta ripitá tambe malisia pasobra si bo sa ku bo ta drenta den un raad anto bo ta bon. Bo ta un eksperto, niun hende ta bai bin kita bo, pa kuminsá. I si bo sa ku bo ta bo ta un tremendo persona ku bo por haña den kual kaminda bo por traha tòg òf haña sèn, bo no tin mester di un kontrakt pa bisa ku esei nan kita mi ke plaka, pasobra bo no ta trahando, bo no ta un trahadó, bo no mester protekshon. Ei ke men bo ta ripará kende aki nan sa ku nan ta ongeschikt, nan sa tambe ku un un gobièrnu drechi lo mester pidi nan pa bai, anto p'esei nan a protehá nan mes pa nan kobra. Den doce companianan casi un miyon y si si Elmar cu web lo a coopera cu nan lo bata papiando di casi dos miyon florin pueblo lo mester a paga si acaso cu lo bo yega na bisa nan cu nan lo mester bay. Esey pa mi ta un cos cu no ta fatsoenlijk. Ama mira hopi hende den pasado cu ta den rada na ora cu nan a un gobierno nobo a sinta, un doño nobo a bin, mi ta bisa oke boso mi ta pone mi posicion na disponibel si bo ke mi keda ta haciele pasobra berdad si bo ta hacié pa e pueblo bo ta bisa oke boso mi ta zorg pa tur cos cana nechi. Anto, si bo ke mi keda, mi ta na bo disposishon. Esei nan niun ta hasiendo awor ki. Awor ki loke nan ke ta, nan ke keda sinta einan i nan ke kobra. No pa e kompanianan ta ei, nan ta ei pa nan mes. I ora mi mira, por ehèmpel, ku den e kaso ki nan no solamente bo tin dos kompania, bo na lanta dos kompania nobo, tin diskushon, CFT a manda nan preokupashon, anto mi ta bisa bo sa, bo tambe mester komprondé, òf a lo ménos lo bo mester bisa, oke, si tin un gobièrnu nobo, laga mi bai sinta ku nan, mi por saka afó bo sa kiko ta e maneho nobo ku mester hiba, anto basá riba esei, Mi ta bai, bo sa wak kon mi ta, mi ta adaptá mi, mi posishon. E posishon ku nan tin na e momentonan aki ta ku nan ta doño di e lugánan i anos tin ku kana kon konforme lei. Nan no tin mester di tene nan mes na e momento ku ainda nan na e reglanan di di e regla di fatsoen. Pero lo yega un momento ku tin hende lo bai wòrdu tene responsabel si pa loke ta pasando. Mi mi ken, ami no tin purá, pasobra mi no a bin pa yag riba ningun hende, mi a bisa na kuminsamentu. Pero si tin preocupacion grandi den comunidad, comunidad ta puntra pe con aki cambia, pueblo tin derecho di haña cierto informacionnan kico a sosode den e organisacion aki y mi ta kere mester bay ancre den ley tambe cu e e tur e companianan aki mester mester bay informa parlamento aunke cu por ta parlamento tampoco no por haci nada si e gobierno. te un maneho no drechi, e parlamentarionan no tene mayoria no por nan pasa nada, pero a lo menos si parlamento sa, pueblo sa. Anto hopi bia e presion di pueblo lo buta cu por tanto a comporta nan mes diferente. Awor den e caso aki señor señor ministro na na utilities por ehempel e raadsledennan a bay caba? Esei si, esei ta esnan cu a yama dus pa nan bin cerca mi duna cuenta. Nan a bin? Nan no a bin. Nan a nenga, of no, nan a pone esaki, asina cu mi a yama ta tin di nan cu a manda bisa boso kico, ami ta retira. Si mi dos di nan a si a manda retira, cu ta ta ambtenaren, despues di di tres a sigui, anto un di cuater cu ta un hende cu ta traha den enseñansa a manda bisa tende aki, ami mi mama yama e dos bia e di mi no tin tempo, pero ami ta pone, tin tempo pa bin? tin tempo pa bin, pero e ta pone su. E ta representabo den bord. Si, pero e ta pone dia cu e ke bin, e ta bin, mi di boso kico si abo ke disidi ki dia abo ke bin, siendo cu tres leden di bord a tuma a tuma retiro, ami mester apunta tres hende temporal y abo no ta interesa pa bin papia cu mi, ora mi mande su retiro. Y ya, el a manda bisa si mi kenta di acuerdo, pero ya kenta di acuerdo, esey ta nos lo wak kiko ta bay haci despues. Pero fact ta cu tin un board temporal y a nan tin autoridad, nogmaals, nan tin autoridad pa nombra un board permanente, e doño di e compania cu ta pais Aruba no tin autoridad ei mas. Tenzij cu bo bolbe cambia statutonan. Ta bo plan pa bay cambia statuut si? Bueno, mi ta kere cu mester analis'é, pasobra mi no ta kere cu bo por tin statutonan di forma aki. Mi no wak, si bo, si bo bin cu un sistema cu mi bo ta bisa tende aki, pa cuminsa, si bo ke bira un Bestuurslid den un di entidadnan aki, bo mester cumpli cu un cierto profil. E ora cu nan aki mester worde regla drechi un caminda, cu hende mester por cumpli cu e profil aki, e persona aki mester solicita bijvoorbeeld pa dentro den e compania, anto bo ta worde selecta, e ora bo bisa ok, boso kico, esey ta un mesun cu ora bo yega topa un directeur, tin algun directeur apunta politicamente, pero tin diferente directeur cu ta un ex experto riba nan tereno, tur gobierno ta bin traha cu nan, tin bia menos bon of mas bon, pero. Nan ta hendenan ku a lo ménos a demostrá un sierto nivel di kapasidat ku nan ta sinta na e funshon ei. I bo no ta yega kita nan. E mesun kos lo por konta den un rat si akaso ku e ta bai asina. Pero si e ta gewoon un nombrashon polítiko di di mi amigo, mi famia, mi amigonan, mi partijraad, si ta asina e ta bai, e absolutamente no por ta posibel ku un gobièrnu ku bin despues ku hendenan por ta ku tin mucho mas konosementu mes ke esunnan ku tabata einan, Cu nan mester acepta cu un compania ta keda wordo maneha di un forma mediocre. Tambe mester cuminsa tene hende. Pasobra ta un cosa interesante cu maak na Hulanda cu mester tene hende responsabel tambe pa cierto cosnan. Den un conversacionnan na Hulanda over di di por ehempel e e proteccion of e trahamento di plannan pa proteha companianan contra atakenan cyber attacks cibernetico cu e nan gobierno a bay snel leu y bisa cu tene ki si abo ta hefe di por ehempel di companianan grandi bo mester zorga pa tin un plan bon hinca den otro pa protehe. Si esei no ta e kaso, anto bin un atake ku a kosta plaka, abo ta wòrdu teni personalmente responsabel i hasta stipulá kon grandi e suma ta ku bo bai paga. Na sumanan kuantioso ku bo por haña bo ta ku bo ta kore risko di paga. Ora bo bisa mi ku bo ta build in e tipo di kona aki pa garantisá ku ta hende en hende serio i hende prepará pa ta den e kompania aki mi ta bisa si. E ora bo mester organisá pa nan tin protekshon tambe pa nan no wòrdu metí ku nan politikamente. Nos no ta metiendo ku niun hende politikamente. Loke nos ta hasiendo ta Pidi pa bo duna kuenta. I si tur dia hende ta sinta bisa bo ku tin e nombrashon polítiko ta tuma lugá, nan ke bai fia plaka pa loko. E kompania, e kona no ta bayendo bon. Anto abo mes ta hasi komo si fuera ku niks na hand, tur hende ta papia i abo ta sigui hasi loke bo ta hasi. Ami no ta kere ku bo por keda sinta den un funshon asina. I si mi mira, por ehèmpel, ku tin hende ta bisa ki nan kier forsa direktornan pa bai un overeenkomst aan ku un hende ku ta den bestuur pa si e mester wòrdu sali sali for bestuur pa e haña miyones òf shen di miles di florin mi ta bisa ora tampoko bo ta ekipá pa pa ta den funshon mi ta en todo kaso konstatá ku tin direktornan di e kompanianan di utilidat bou di utilities ku a mustra hopi wesu di lomba mas ku un sierto hendenan ku si a kore firma i asina ei pone gobièrnu òf pone e kompanianan aki den risiko. Asta mi mira ku nan bai asina leu di bisa ku ongeacht dus si e situashon finansiero den e kompania aki ta malu malisimo tòg nan mester paga nan. Entonces mi ta bisa ora kiko ta bosnan meta? Paki bo sa drenta? Pa boso yena boso saco? Pero e koe ku bo konosementu hurídiko, señor Dowers, bo ta hurista, abogado, e e echo pasobra mi ta skucha den bo palabra ku bo ta sinti ku tin malisia. Ora bo kambia un statut ku malisia pa abo tin un benefisio finansiero direkto, e koe ta strafbaar? Bo sa, no, si bo, si bo kambia un kos pa duna bo mes den margen di lei pa bo. haña plaka, pasobra mi ta tende spisa papia bia di departamento legal, bo por tin sierto konan den den margen di lei ku bo por bo por kambia di tal forma ku bo ta proteha bo mes in feite pa bo strika. Anto esei mi ta kere ta un kos ku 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 no mester por, pasobra hopi bia bo ta bai nan ta bisa bo awor ki hopi lihé misbruik van functie di minister, anto nan ta bai persiguí bo. Esei awor ki bo tin ku ta hopi bon dokumentá tur loke bo hasi, bo desishon tur ku mester mester bon mester bon dokumentá i argumentá. Esei bo ta krea un base. Anto ora bo krea e base ei pa proteha bo mes tok. E statutonan ta hasi sierto konan posibel. E konan si, e ovonan ta un kos ku ami no a mira niun kaminda, mi no ta mira niun sosten pa algu asina aki, ningun lei, lei ku ta regarda e maneho di di organisashonnan, dus di di NV's etcetera, of rechtspersonenrecht, mi no ta mira niun kaminda e un base pa bo krea un kos asina aki pa proteha un bestuur di e forma aki. Pasobra En principe, trahadornan mester mester por conta cu hopi proteccion, y esey na nos sistema legal ta, pero un hende cu ta sinta den un raad no necesariamente por tin hustificacion pa bo crea un sistema caminda cu nan ta hon strica placa sin cu nan ta haci nada. Pasobra cora tambe cu hopi dia nan aki ta haña cen y y tin cu ta sinta den raadnan aki, tin mi ta comende ta cobra 3000, mi comende tin caminda 3500 pa bo bay un reunion Pa luna. Pa luna. Imagina bo. Anto, si bo kere sin bai. Tambe bo ta cobra. Tambe bo ta cobra. Awor, señor Dowers, di bo experiencia politico, pero tambe huridico, pa, por ehempel, pa menciona e e bestia na su nomber, e caso di director di utilities, pa el a gaat aan un ovo cu e radenan di e companianan, Mi ta imaginá ki ta tin mester un aprobashon di e doño di e kompania di utilities ku ta land. El a hañ'é? No, ami no por wak, mi no wak esei. Dus, no, overigens, Ken bo no sa ainda ami si no ta. ken ta politi, ken ta politikamente responsabel pa e fixmento di kos aki? Ora bo tin entidatnan asina akinan kaminda ku en todo kaso gobièrnu ta tin ta apuntá hendenan. Gobièrnu no a apuntá hendenan por nada. Gobièrnu a apuntá hendenan pa nan tapa e kosnan ku no ta bon den e kompanianan. So mi ta esei si mi ta sali for punto di bista ku ta e kaso. Esei number un. Number dos, e feit ku bo ta pone hendenan serka den bo sirkulo será. Tin sentensia di hues den kaso di Andy Cruz kaminda ku hues a bisa ora ku bo pone tur e hendenan ku ta peers, matches di otro den un kompania, niun di nan ten nan pa tira bisa riba otro. Pasobra si ami ta den un kompania pero huntu ku bo Ami no konosé bo nesesariamente, ma bin bo a apuntá por ehèmpel dor di un gremio, ma bin a bo tin un otro di un otro gremio, nos a bin pa kumpli ku un sierto trabou. Pero si nos ta bròder, nos ta bebe huntu, trep huntu, bo a puntra mi bin den, mi no a bini pa kontrolá, mi a bini den pa mi deskobra e e sèn. I asina si bo pone par di bròders nei den un kompania anto laga nan handle kos, bo no a hasi el ku intenshon pa nan hasi el bon, bo a pone nan pa nan tene e status quo i laga e kosnan bai manera ku bo ke. Anto E ora ei, si bo mira e relashonnan ei, bo ta bisa ku, ya, mi mester yega na e konklushon ku si ta tin polítikonan ku a koperá òf ku a plania e kos ki di tal forma pa e kana asina ei i nos usa kenan ta pasobra ta nan tur ta famia di otro. Ya. Señor Dowers, mi ta sinti si, mi ta ku bisa bo, mi ta mira poko komentario. E públiko eifó ta bezig ta mira bo hopi di serka riba kiko bo ta bai hasi. Pasobra bo kampaña pa e último mas ku dies aña ta papia di duro ku Dowers. Bo a promove ku bo ta bo ta un hende serio, pero bo ta duro i bo ta korekto. I awor bo ta meimei di un, si mi skucha bo papia, vários entidat kaminda di leu manera bo a bisa, fe shen meter leu bo por mira kaba ku tin echamento di baina i Kiko ta bai bira bo posishon? Bo ta bai tuma akshon òf bo ta bai warda te ora Mike de Meza bin òf ki ta pasa? Nos a tuma e promé akshonnan kaba. Esei mi a splika wor, hopi importante pa realisá. E hende ta bisa ku nan ta bai suficiente lihé. Tin kaminda di lei pa kana. Meskos ku si bo bisa hende ki bo si kiko, mi mi ke kita bo for e trabou. Mi por hasi dos kos, mi ta kita bo op staande voet, bo ta bai hues, hues ta bai oordeel si loke mi a hasi ta korekto si òf no, òf mi tin ku pidi ontbinding. Awor bo tin ku tene kuenta ku esei ta e posibilidatnan ku lei ta duna. Den e den e kaso di e bestuurdersnan aki tambe lei ta rigi kon bo tin ku aktua ku nan. I nos a hasi e promé paso kaba. E promé paso ta ku tin un raad temporal. E raad temporal aki tin ku nombra un raad permanente. E raad permanente ei mester deal ku e bestuurder di e kompania. E kompania ei, e bestuurder ei tin ku òf e raad ei tin ku deal dus ku e bestuurder ku ta e direkteur. Anto si e no ta bai na nan satisfakshon nan mester tuma paso kontra dje. Anto Basá riba esei e ko ta sigui kana. Pasobra no nan bisa bo ori utilities, feitelijk ta nan ta doño di web, Elmar, e kompania di AWSS nobo ku nan lanta i nan lanta un kompania pa energia tambe. Nan ta doño di e kompania ei, no e minister. I esei e pueblo hopi bia no ta komprendé. Nan sa nos ta doño di di utilities, pero e struktura legal ta poni ku ta nan tin e poder pa disidí, no e minister. Òf bo tin ku bai kambia statutonan i nan mi ta bisa ku I si ta un kos bo kontra bo hopi importante pa aksentuá esaki, nos ta di amigonan. Bo a krea e struktura ku tur bo amigunan di dje, mi hañando konfirmashon ku ta tin un minister ku e ta ta dirigí e kompania, pero paki e por hasi el? Pasobra tur ta ta su amigu ku su famianan den e raad, anto e ta ta tuma desishon direkto den e kompania. Ku tin e ta bisa mi ta den raad, mi ta haña un un vergoeding, mi ta sinta pero eindelijk mi ta nada di bisa, siendo ku esei no ta e sistema legal. I men loke a pasa no por, pero e moda ku nan a kambia manera ku nan ta bisa e statutonan no ta buta ku nos wega akto di bia den den RDA, Si, ma aktua mesora i reemplesá e board pasobra ku esei e statutonan ta duna mi ruimte pa hasiel ainda. I enan tambe tin hopi kos ku no bai bon, nos sa. I na momento ku mi ta kere tur e investigashonnan tuma lugá, lo bin klaridat di kon a mal usá e kompanianan aki pa favoresé sierto hende. Nos sa, por ehèmpel, ku tin hende ku pasobra nan ta famia a haña trabou aden, mester bai kalkulá kuantu nan a kobra. I mi ta sigur ku ora bo bai hasi análisis bo ta mira ku nan no a hasi nada pa e kompania. Kompanianan ku por ehèmpel ta pèrdè sèn, pero tòg sierto famianan mester den dje pa kobra. Anto bo no por bin bisa ami ku e sèn lo ta mal machtsmisbruik. Awor mi ta kere yega un momento, anke ta un kompania, un NV, mester bai mira kon direkto e metementu di e minister ta i si tambe bo por kana e ora ei un trayekto di misbruik di su poder pa influensiá sierto prosesonan i logra ku sierto e nan fabornan i plaka di e kompanianan aki sin ku nan hasi algu p'e òf sin ku ta hustifiká pa nan hende. Nos ta skuchando ku tin bufete di abogado i agensianan di publisidat ta strika basta plaka di e kompanianan aki na un forma strukturá. Si, tin diferente hende ku a kobra. Nogmaals, bo por krea dus strukturanan legal pasobra si bo kontratá un ofisina di abogado basá riba su ekspertisio i laga esun duna trabou pa bo, bo por bisa ku esei ta hustifiká, pero si i esei raad mester tuma desishon, pero si ami ta mi bròder mi ta tende aki pasobra kiko tuma e eks kompania laga nan strika i mi mes ta kontribuí tambe na e strikamentu pasobra ku e kompania ku ami ke òf por ta mi mes tin un probecho di dje. Esei ta un posibilidat ku por. Awor mester bai hasi investigashonnan ei pa mira pasobra si nan a hasi sierto fayonan tòg, kaminda bo por gara nan, pasobra hopi di e konan ku nan, e moda ku nan ta hasié, e abuso ku nan ta kometé, nan ta kometé el den e margen di lei. Anto e ta bira difísil. P'esei e ta importante henter e diskushon ku tin over di mal uso di bo funshon, si e ta un diskushon pa bira nobo, pasobra mi ta kòrda e promé bia ku nos a yega di hasi un denunsia, mi mi amigo i kolega den felis memoria, señor Trump a yega di hasi un denunsia kontra di Den caso aki e ex minister presidente señor Wever Croes, Ministerio Publico manda bisa no, basa mal uso di bo funcion y vriendjespolitiek ta normal na Aruba. O MPC met zoveel woorden, ta vastgelegd. Pero ora cu mester a usele contra otro politiconan, nan a use, cu nan bay persegui nan. Y terecht, pasobra ley ta duna e posibilidad pa haciele. Pero si bo mes a bisa prome cu e tabata ok pa haci, y ora e ta un problema. Kiko bo spera di paso? Bueno, awor ki nos ta keda kana e pasonan. Dus mester tin djis de aanhouder wint. Nos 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 ta keda kana e pasonan, nos ta kana nan den e margen di lei, nos ta hasi tur e e posibilidatnan ku dentro di e margen di lei pa perkurá pa e proseso wòrdu enkaminá bon i pa na final di dia pueblo tin un bista riba tur loke a sosodé i kaminda ku e kosnan ta desproporshonal i abusonan ta demasiado i i ku bo por tambe konstruí e e e kasonan, nos lo hasi esei tambe. Mi no a skucha bo papia di Eagle LNG. Ta riba bo radar? Eagle LNG ta riba radar di henter e pueblo i esei awor aki ku nos tin un bista den RDA ta akumulando tur e informashonnan i lo un dado momento duna un splikashon riba esei tambe. Su tempu e minister bisa e no a mira e nunka e kontrakt. Si, a informashon ku esei no ta bèrdat. A informashon ku en todo kaso e minister of mas ku un minister a mira i ku nan sa de ke se trata ku ta tin diferente advisonan pero dor di metementu direkto di ministersnan a a instruí sierto hendenan pa sierto kambionan. Esei mi ta kere ta hopi duidelijk. Uniko problema ku bo tin ora ku bo tin ku kana e kaminda legal bo mester bo preba sierto kosnan mi ken keihard anke ku mi sa i pa tur hende ta duidelijk ku ta Ken ta su tras? Si bo no ta haña e documento cu anke bo mira awendia cu bo no mester di ni e documento ni bisa awendia hasta nan ta bisa si bo a gaña of si bo a bisa algo cu no ta klop cu esey ta prueba suficiente ora nan bisa algo dus por ta nan por construi un cas asina tambe pero en todo caso duidelijk ta cu Tin hende ku sa di tur e kon aki, tin hende ku a haña tambe sierto benefisio direkto pa a sòrg pa sierto konnan tuma lugá na pais Aruba, mester determiná ken tur nan ta awor akinan. Overigens, un di e konnan ku a puntra mi na kuminsamentu, un di e kosnan ku nos tin awor aki tambe, ku ta ta biaha pasá tambe, nos ta tin, nos tin un tekòrt trobe na Landsrecherche na e momento aki, nos tin un tekòrt di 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 sufisiente hende pa operá, por ehèmpel na OM tambe den forma mas efisiente, korte a bisa ku nan falta plaka, ke men eigentlik nos ta e mesun kaminda ku nos ta e diesinku aña pasá tambe. Ki ta bo plan ku kuerpo polisial? Bo a heredá un kuerpo kaminda segun mi. As we speak, tin un alto komisario i no tin niun komisario mas bou dje. Kon bo ta bai strukturá e e top di polis? Bueno, e bia pasá ora mi a drenta mi ta sigur bo ta kòrda tambe ku tabata tin un situashon kompletamente komparabel enkele ku awor aki nan, demotivashon grandi den e kòrps e tempu aya, un reorganisatie ful pegá. Awor aki tambe nan ta papiando di un restrukturashon ku ta pegá i ku en todo kaso tin komisaris si, pasobra nos tin komisaris Gordon i bo tin e kòrpschef. Bo tin segun mi dos comisaris cabay ultimamente. Bo tin un comisaris tambe cu ta un otro caminda ondergebracht. Pasobra nan a nombr'é como korpschef anto ya nan lag'é afó awor akinan. Dus ya nos mester bay awor aki dus wak e plan cu tin riba mesa pa herstructureer. Anto basa riba esey vullende functiesnan y evalua tambe bo sa si tur loke ta tumando lugar. E moda ku den nos tempu mes awor a krea a krea diferente teamnan. Na momento ku ta tin sierto retnan grandi a krea teamnan pa ataká sierto problemanan. El a funshoná hopi bon, hopi efektivo, hopi kos a wòrdu aangepak. Pero mester evaluá awor akinan bo sa ku e retonan nobo ku tin den mundu i na pais, kiko ta e mihó forma pa traha. Esei ta eigentlik algu ku mester tuma lugá kontinuo i esei ta bai tuma lugá tambe. E ministro di hustisia saliente, siendo demisionario, wardando algun siman promé ku elekshon, a renobá e kontrakt di Alto Komisario aki pa sinku aña, siendo ku su kontrakt ta kaba ougùstus ku ta bin. Pakiko el a hasi esei? Bo sa, esei bo mester puntra mi no tin un idea. Mi no tin un idea pakiko el a hasié. Si e kontrakt no kaba, el a gewoon fix e pa sinku aña. No, ya, bo sa kita e kos, e ora ku bo, ami ta kere ku kontraktonan ku ta kabando, ma mi a pasa ku e mas be, i tin tin biaha nan a hasiel den pasado pa faboresé nan mes. Awor aki nan Esaki ta un kontrakt ku lo a kaba na ougùstùs i lo bo a evaluá basá riba dus tur loke tin i basá riba e evaluashon ei lo bo disidí si bo ta prolong'é si òf no. Si a nan disidí ku nan ke prolong'é i nan hasié, ami lo no hasié den un periodo demishonario, esei riba su mes no ta e problema mas grandi. E problema eigentlik ku tin ta ku nan ta tin un palabrashon ku un otro korpschef ku lòs di sin bisa nada over di e funshonamentu di niun di e korpschefnan ta tin un palabrashon kuné anto nan a Desvia di e palabrashon ei i nasi algu otro. Ya, nos ta, nos ta atendiendo ku esaki i te na momento ki nan mi ta kere ku nos tin sufisiente ruimte pa nos sali for di tur e, bo sa, e kosnan kontraktual aki pa tur hende keda, ya, satisfecho i ku nos por ta funshonal tambe, nos ku hende por, ku tur hende por funshoná. Dus, mi, ami lo no hasi esei, mi no ta hende elegante, pero esei no ta bisa ku e kòrpschef ta bon ni keda malu, pero e no ta elegante pa bo hasi un kos asina. Pero oke, nan tin rason, por ta un dia lo ta bo puntra e dikon nan hasi esei. Siendo ku nan ta tin palabrashon asi ku otro hende tambe. En todo kaso, duidelijk ta ku e Minister van Justitie i e gobièrnu ei no ta un gobièrnu ku ta tene nan mes na palabrashon. Si bo mira poko dia nan a bin pa bo defendé un ámtenar, anto mi ta bisa bo e ámtenarnan ya sigur den funshonnan haltu por defendé nan mes. I i den e kaso aki nan no mes no a kumpli ku sierto palabrashonnan ku nan a hasi ku un hende ku ta nota bene ta ta zèlfs kasá ku e minister. Dus esei pa mi ta un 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 kos tòg di lamentá. Pero nos ta nos ta deal ku tur e situashon ei. Bo tin e pechi tambe di na e momentonan aki ministro temporalmente di infrastruktura, nos a komprende ku señor Jaime Cruz a gana su kaso den korte. Kon bo ta bai hasi ku? No, nos ta sinta kuné. Nos a mi konosé Jaime Cruz, mi a traha ku su señora den pasado na Arubahuis, mi a traha semper masha bon ku nan. E persona ei, anto mi konosé nan tambe, anto mi ta bin sinta kuné otro siman. Mi tabata sa di antemano ku e persona aki ta bai gana su kaso, pasobra mi a mira kon a bel ta kaso kontra dje i ta lamentabel ku nògmals e mesun minister presidente ei ku ta bisa ku e ta protehá ámtenar, el a maltratá, esaki ta un di nan ku el a maltratá i mi no ta kere ku loke a pasa ku e manera aki nan ta di forma korekto pa hèndel. Wak si bo no ta di akuerdo ku su funshonamentu dat kan, e ora bo mester ta tira riba e kasi pero Tira un hende bo e bus, a laga nan set up pa nan persiguié el, anto tanto aña asina ki nan bo lag'é den un proseso, esei ta nifiká ku ya bo tin poko sintimentu pa e e e doló ku bo ta kousa, no solamente na e persona pero na henter e e sistema di e persona, i loke ta toka nos awor aki ta pa bai sinta kuné i yega na un areglo kaminda ku ya e por Su derecho ora ki pa reanudá su trabou, mi no sa si e mes ke, por ehèmpel, bai bèk den un departamento despues ku bo no ta tei pa un tempu. Pero awor ku e direktor. Pero e mes e ta direktor ainda, dus e derecho e tin. Nos ta bai nos ta bai negosiá kuné. Mi no a papia kuné ainda personal, pero mi ta keda bon pa mi dus pensando awor ki mi ta negosiando kuné via di bo programa. Pero en todo kaso nos ta bai re kombersá kuné, nos ta bai negoshá i en todo kaso e tin derecho di ta den funshon einan. Si e bisa tene ki boso kiko mi ke hasi algo otro paso e ta un hende ku tin un edukashon hopi haltu i ku lo por kontribuí tambe na diferente otro kaminda ki men si e ta si e si bisa ta preferá esei despues di tur loke a pasa nos ta abri pa esei tambe pero en todo kaso mi ta sigur ku nos por hiba un bon kombersashon paso e ta un hende ku ami konosé komo un hende rasonabel. Awor ke pechi di duro ku Dowers, avpista, politico, no minister, ki ta bo reaccion riba e caso djaranson ultimo di bo colega Mike de Meza? Bon, bo sa, ora bo ta minister bo no por kita e pechi di minister. Ke men, mi ta kere ora ku un caso esei mi a bisa esei, i fora ku minister van Justitie, hopi ta bai pone hopi peso na loke mi bisa. Dus mi ta kere ku un caso ku ta bou di korte na e momento aki nan nos mester laga e e e cana su caminda i na final nos lo tende e e oordeel basá riba ya e argumentashonnan legal di e kaso. Pero esaki ta stroba gobernashon. Bueno, ta hasi mi trabou en todo kaso mas pisá, pero mi tin konfiansa ku pronto nos tin un desishon final riba esaki i nos lo sigui goberná i nos lo enkaminá e prosesonan ku ta nesesario pa na final di dia e gobernashon sigui di un forma mas optimal posibel. Tin hende ta sinti ku e kambio di e lei pa screening di minister ta birando un tiki onwerkbaar. Mi por bisa bo si ku e kambio di e lei, algun kambio di e lei akinan, for di kuminsamentu kaba nos ta sa ku nan e lei no ta ègt bon kambiá. Pero boso tur a prob'é? Ami no. Bo bai wak den. Ah, bo no ta tei den reunion, korekto. Dus, pero m'a bisa for di antemano kaba ku mi ta kontra e moda ku nan a konstruí. Tin sierto kosnan ku ku mester hopi mas duidelijk. Por ehèmpel, i mi por bisa esei pasobra no ta un sekreto, ku e parti di screening te bo tin ku screen e minister. Esei ta loke ku lei ta bisa. Anto no no su kasá. Dus, pero e ruimte ei kennelijk ta laga onduidelijkheid. Pasobra ku a screen ami i a screen mi kasá tambe. I nunka mi no ama firma pa mi wòrdu gescreen. Pasobra ami ke bira minister, mi kasá no a pidi pa bira minister. Ke men, ora bo hasi esei, bo ta mester mira oke, ke si e lei ta laga e. Bo ta na yu tòg? I pareha di bo yu tambe. Tin sierto kosnan ku bo mester hasi komo komo e famianan parti mas serka di bo, ku ta bo yunan esenan, ku nan mester tuma afstand di sierto konan, nan mester duna sierto informashon, pero no ta asina ku bo screen nan òf nan kompanianan. Pero esei a tuma lugá. I esei kennelijk e ta mas hende por interpreté diferente kennelijk. Dus esei ta un kos ku mi ta kere mester duidelijk pasobra si akaso ku ku e ta asina e ora ei bo ta haña mas kidat ku opinia ta bisa boso kiko ami no tin ni gana di bai pasobra ku di bira minister pasobra mi no ke pa nan bai sinta molestiá mi famianan ku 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 un screening ku overigens den e screening di mi mi kasá no tin nada partikular. Hasta hasta pret mi ta haña pasobra ku gobièrnu ta debe mi plaka for di 2019 di belasting. Awor mi por bisa duidelijk si e plaka kaba inmiddels tambe no. Pero nan a paga mi, kore paga mi si promé ku e screening. Pa ora e screening sali pa no ora bisa bo sa ku ta nos debe e Komo tin persona plaka te goed ainda. Komo ne? Dus promé ku nan promé ku screening pa kore haña plaka for di 2019 siendo ta tin hende a bisa mi ya nan hende nan di binti 22 kaba. Te men Mi ta kere ku tin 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 kaminda pa mehorá e lei aki, anke tipo ku hende ta bisa pasobra kiko lag'é para awor pa ora ku nan bin mas rato nan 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 sinti e konsekuensia di loke nan a pasa. Ami ta kere ku den un estado di derecho mester tin klaridat, e kos nan mester hopi kla kiko por i kiko no por i mi ta sinti ku nos mester hasi un esfuerso pa esei tuma lugá tambe i dan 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 komo er wel uit ku Mi ta keda si ku duda hopi hopi grandi kon sierto hende a pasa e screening den pasado. I mi no tin mes menshona nomber pero tur hende sa. Tur hende por sa ken hendenan ta. A bla di dòr i shen meter leu bo ta mir'é. Exactamente. I ami ta ta minister van Justicia tempe ke mi ta taña hopi informashonnan ya over di di organisashonnan akinan pero di pafó tambe anto ta tin hendenan duidelijk ku absolutamente no ta por a pasa un screening pero nan a pas'é dus mi no sa kon nan ta hasié den pasado. Ta un tiki mas licht pero tòg pa mi ta un kos straño. Señor Dowers, mi a ripará ku na Warnos Costa bo ta bai nombra un hende nobo. Aba nombra e kaba? Bueno, Warnos Costa tin un hefe, anto ku a nombrá promé ku mi tempu, un persona riba un nivel haltu ku a bini di polis. I einan loke mi a bisa ta ku laga e karga di responsabilidat kompleto pa e organisashon. E ta kai bou ho toch? Bou di imigrashon. Si, e ta kai pasobra kòrda ta tin un organisashon IASA, nos a tin e tempu aya. Señor Kelly a mató pa e tempu ya, un persona ku m'a traha kuné. Bon, el a bai ku penshun, nos a nombra señor Fingal e tempu ei, ora ku e gobierno a kambia nan a persiguí señor Fingal politikamente, sak'é el den. Anto el a traha un organisashon nobo, nan a persiguí e, kita kit'é, anto pone un hende na su lugar den e organisashon ku nobo ku e mes a krea. Anto, pero e e no a wòrdu formalisá, IASA no ta existí mas, el a bai dus ku el a bai keda ku IASA komo direktor di IASA. Ku no t'ei, anto ora e imigrashon ku el a pone papel den nos tempu ku nos a kuminsá traha b'e esei nan un hende nobenan i ta tin un un otro hende na ku. Pero e persona ku tin na nos kosta ta di un ya tòg un nivel di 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 preparashon di tal forma ku e por handle esei. Nos ta bai den den simannan e nos dilanti bai analisá tur e departamentonan aki. Nos lo bai mira tambe bo sa si nan ta bai keda manera ku nan ta awor aki nan mester versterk nan ku e tin. bai ta precies. Dus esei tin suficiente tempo pa pa nos bai traha riba dje awor akinan. Ke men nada en feite a cambia. A bira, el a bira djis un tiki mas menos burocratisch y menos hierarchisch. Awor kiko ta pasa ku imigrashon? Einan bo tin señor Ho y bo tin un scarsedad enorme di trahadó. Aeropuerto a anuncia proyectonan grandi, expansion, pero si bo no haya mas ambtenaar e servicio no ta bay cambia na Sí, no, aeropuerto. loke nos tin ku hasi ta tin cierto procesonan ku ta cambiando den mundo y ku nos a anticipa caba fe den tempo ku mi mes ta minister y ku mi a mira ku nan a sigui cana tiki tiki ku den futuro lo duna cierto resultadonan ku claro mi lo mester bin un par di hende mas erbij. Ami ta kere prome stap ta nos mira den e organisacion existente di gobierno si nos por recluta hende pa asumi responsabilidad. Claro nan mester behalve ku nan conocimento tambe servicial pasobra na final di dia bo ke un hende na imigracion ku no solamente ta tecnicamente bon pero ku ta profesionalmente y servicialmente bon. Anto basa riba esey lo bay mira tambe despues si mester recluta algun hende di pafo. Pero ta bay tin procesonan cu ta bay reduci e cantidad di presion cu tin riba e trahadornan den momento aki. Y den siman cu ta bin cu lo mi ta bishitando tambe imigracion topa cu varios hendenan cu mi conoce caba pasa den e tur e procesonan y ya informa tambe cu tin diferente cos na caminda. Bo a menciona un nomber importante awor, Gerald Fingal. Ki ta pasa cu ne? Bueno, Gerald Fingal ta un top ambtenaar di gobierno cu ya ta ta na gana su gana su caso. caso. Gana su caso contra gobierno. Tambe ta un di esnan mas cu awor a persegui cu Evelyn ta purba defende, ta bisa awor cu tin cu defende ambtenaar. Cu el a persegui nan directamente. Nan ke awor a persegui. No ta hendenan cu mi tin un discusion cu gobierno. Ta hendenan cu awor literalmente persegui, maltrata añanan largo y ya e ta trahando awor aki nan y lo mester yega na un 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 solucion permanente p'e. Por ehempel imigracion bek of un. No, mi ta kere esei, mi no sa ni mes si e ke bai imigracion bek, dus mi no por dicidi p'e, pero en todo caso ta si ke ta un funcionario alto ke gana su caso cu ta den e funcion einan, ke men mester bini un oplossing y awor ke e ta trahando, si e ta un profesional di taya y e ta e ta eherciendo su trabou pa husticia, e ta un trahador di husticia y e ta sigui traha pa husticia. Pa ripara cu señor Dowers a bin cu algun ex consehero bin bek si cabo. Si. No, pasobra wak, e hendenan aki, mi ta bisa tur hende, pasobra tin hende ta bisa, ami no no tin nada kontra un hende ku ta bon den su trabou pa lag'e sigui hasi su trabou. I hendenan ku tei ta hendenan ku nos a traha tur e ocho aña nei, manera bo sa ku hopi hopi trabou. Un un kartera na na kuminsamentu nos ta papiando di mitad di henter e presupuesto di gobièrnu ta ta kai bou di di mi, dus Justitie en Onderwijs. E hendenan aki a traha i nan a pone hopi kos move i a sòrg pa tur kos kana na òrdu tambe i ku nos a sali for di gobernashon ku e rèspèt ku nos a haña di hopi hende y awor aki mi ta kere sigur sigur ta na su lugar pa algun di nan a bini bek y nan lo bay yuda tambe of coach cierto hendenan cu lo bin nobo cu ta hendenan cu despues cu por sigui tras tempo pa husticia. Mi sa cu tin varios di hendenan cu mi a traha cune den pasado cu ora mi a bay como minister nan a nan a purba persegui nan, nan a ataca nan pero na final hasta e minister nan mes ta busca nan pa bay trapa nan pasobra cu nan tabata hopi bon den loke nan ta haci y nos a traha semper hopi serio, hopi determina y dedica y semper hopi Transparente tambe. I esei ta un kos ku e hendenan akinan tin. Si bo wak por ehempel un hende manera señora Carmen Tromp, un hende ku a traha na hustisia na OM, Kustwacht, un hende ku tin hopi eksperensia na kia, anto el a yuda den e proseso. E ta un hende ku ta karga un un rango di integridat hopi alto. Pero asina bo tin por ehempel mas di nan ku ta yudando awor akinan, mi a menshona un nòmber pero mi no ta menshona tur, pero ku tin e eksperensia ei, ku ta hopi determiná i dediká na e e. E kousa ku gobièrnu ta para p'e. Enton esei ta loke bo mester komo ámtenar. Bo a menshoná nèt e siguiente tópiko ku mi ke puntra señor Ministro Dowers, Kia bo a hañ'é manera bo bai lag'é pió òf bo a hañ'é mehorá? No pió. Mi ke no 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 si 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 e ta asina si mi a hañ'é asina aki diesinku aña pasá lo el a bai nou mi ta kere lo e no ta tei mas. Ora mi a bin e ta ta malu bèrdat. Nos a hasi bastante esfuerso e tempu ya i invershon den Kia pero e ta será no dus bo no ta wak Loke ku amo a bisa por ehempel e waya ku tin rond di kia, despues ku el a kai, mi bisa nesei ami debe pone bek, so mi sa ta koe kense koe ta. Si bo bai na kualke prison na Hulanda por ehempel bo por yega te na e muraya di prison. Awor si abo ta pafó di prison i bo tin gana di bai paden di prison ku bo ke ta serka di muraya nos por regl'é pa bo drenta paden. Entonces ami nunka mira ku nesesario pa pone un waya, so bo ta mira e kabritonan ta drenta, si kabrito por drenta, hende por drenta ku ta mas sabi ku kabrito as goed is. Ke men e waya ei ta un plaka tirá afó. Mi a mira ku nan a pone ful un waya nan trobe ku ta ègt plaka gastá. Ku nan por a usa paden di lugá sikiera bo sa pa drecha algun muraya, algun hèk, hero den prizòn etcetera ku ku e lugá ta funshonal. Mi mi esei no a pasa. Entonces loke nos a laga i ami ta bisa hopi hende ku nos a bin ku sierto team na e tempu, por ehempel e e bot K nine team di kia, e e sistema di di. E infrastruktura di kamera den kia, si no ta pa e dos kosnan ei, ami segun mi kia lo no ta para awor aki nan. Pasobra si bo no lo por a wak kiko nan ta hasi den nan, nan lo a tuma e lugar. Pasobra e lugar ègt ta hopi hopi malo i i i ya bo no por hustifiká di ningun forma. Mi no ta bisa ku e ta falta di ningun hende spesífiko, pero bo no por hustifiká ku e sistema, e prizon ta den e situashon ku e ta aktualmente. Mi ke nada nobo a pasa. Tur loke ku nos a laga a implementá algun kos chikitu i for de rèst no hasi nada. Dus ta, it is what it is. Awor bo tin un plan? Sigur, mi tin yen plan, no ta di mi so, mi tin tin hopi plan einan. Awor aki ta bai bin ku un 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 organisashon di United Nations ku tin ya ta akumulá diferente ekspertonan mundial i ku lo bai mira tur e plannan eksistente i e ideanan ku tin i mi ta kere nan lo bini ku un voorstel nobo, mester bin un fasilidat nobo. Mi tin choice, loke ku si nos tin ku hinka den e plan awor aki ta komo ta bai deal mientras tanto Ku hendenan ku ta ku ta detení òf ku ta kita nan libertat ta kita òf ku lo mester kita nan libertat, kon bo ta bai organis'é? I tin diferente alternativa lógikamente ku nos ta analisando awor aki na i ku den futuro lo nos anunsiá tambe na komunidat, pero di keda sera hende ei den no ta un opshon. Bo tin un idea di un kòst un plachi pa un prizon nobo? Bon, e tempo ya nos ta papia kuenta di sinkuenta mion ei. Dus mi ta suponé ku tur e guera di tarifanan ku tin awor akinan ku all what's going on ku ya ta papia di un suma tòg kuantioso. I ya awendia bo por tin formanan tambe di konstruí ku en todo kaso bo por konstruí por ta hopi mas lihé ku tabata e kaso ántes, pero bo ta papia tòg di sumanan hopi altu. I Aruba no tin e plaka? Bon, Aruba tin plaka, pero ya ta depende kon bo ta usa e plaka, no? Si si mi bisa por ehèmpel bo wak kon promé ku gobièrnu a bana djis kita un suma hopi grandi di plaka to laga un buraco grandi esne atras, pero por a bisa tambe boso kiko mi ta bai lugar di hasi esei, mi ta komprende si gobièrnu a bati pueblo ku nos no bin medida ku nos mester kompensá pueblo, pero por a bisa tambe boso kiko nos ta por ta dediká un tiki di esei na prizòn promé i despues e next year nos ta kompens'é bo. Esei no a tuma lugar ke men e plaka ei no ta ei mas, ke men ku nos mester bai mira unda ta saka e plaka ei. Aruba no tin e den su saco, pero tin placa si cu bo por yega na un forma of un formula cu bo por implementa un prison of ya bo no tin otro choice tampoco. Hulanda lo ta un opcion? No. Hulanda a bisa semper cu nan no ta duna nos ni un cent preto pa bloki. Se semper nan a bisa, vete mi ta minister, tur e loke pasa Hulanda ta bisa boso kico, a nos no ta, awor bo por financia por ta si via Hulanda, esey si por ta un opcion. Y un PPP? Sector priva? Esey ta un di opcionnan cu tin. Pasobra bo tin, bo tin, tin. Prisonnan na mundu ku ta wòrdu konstruí, nan ta konstruí i nan ta oper'é nan mes tambe. Kimen esei ta eksistí. Bo tin diferente konsepto ku bo por di di I ora bo abo ta paga public. Si, abo ta djis paga un fee. Pa kada preso. Ya, bijvoorbeeld abo ta paga un suma, anto nan ta konstruí nan prison, nan ta oper'é e prison, nan ta mantené e prison, etcetera, etcetera. Kimen tin diferente, tin diferente posibilidatnan. Tin posibilidat tambe bo ta bisa ku mi ta hasi konstrukshon so, mi ta oper'é, mi ta djis paga e E aflossing pa luna tin diferente tin diferente posibilidad cu mester worde awor aki nan bon analisa y mester mira si bo tin dus e backing e draagvlak p'e den comunidad den e esnan cu tin cu financia. Gobierno Hulandes por sa tambe tin un rol importante via di CFT ta hunga den tur e cosnan aki men mi sa si cu Hulanda tambe nos ta na prison cu e minister president di Hulanda e tambe a mira e situacion e ta bisa boso kico mi ta comprende si cu ya bosnan mester yega na un solucion awor aki. Sint Maarten a pidi señor minister pa manda preso kinan? Sint Maarten si. So kòrda tempu nos tabata den den gobierno den pasado nos a yega di krea un onderlinge regeling detentiecapaciteit kaminda nos a palabrá ku otro huntu ku Hulanda i Kòrsou i Sint Maarten ku na momento ku un di nos tin problema nos ta sostené otro. Esei ta un algu ku a tuma lugá kompletamente voluntario pero nos a mira si ke ta nesesario pa e kaki tuma lugá den Reino i Tur hende a bai di akuerdo ku esei tempu, dus ora ku tin un reto serka un di nos, i bo ta kòrda den pasado nos yega di manda diferente high profile kriminalnan na prisonnan èkstra beveilig ku èkstra protekshon na Hulanda òf jeugd inrichtingen na Hulanda ku muchanan hopi yòn ku nos no por atendé kuné. Ke men e base ei ta butá den òrdening regeling ku nos mei a traha e tempu ei. I sí, dus ora ku bo haña un kalamidat nan ta hasi e petishon pa manda, nos a bisa nan ku nos prison Un ta mucho mas mihó ku di nan. Mi ta kere nan por hasi nan prison limpi i hasié mas optimal òf mas lihe ku nos por hasi algu den nos prison, pero sí nos tin hendenan den hustisia ku ta kapasitá pa yuda i hendenan a mustra nan nan disponibilidat i a bai un grupo di sinku persona a bai yuda na Sint Maarten. Na Sint Maarten tin otro retonan tambe, nos a yuda nan tambe ku algun polis algun dia pa sostené e e órden públiko na na Hulanda tambe. Ke men nos tin e relashon ei hopi bon di koperashon entre diferente islanan i Reino. I mi ta kere esei ta un kos ku isla i paisnan di Reino i mi ta kere ku nos mester mantene esei tambe. Pero preso si bo no a tuma? No, pasobra nos no tin luga di pone preso. Si nan ke nos por manda pa nan, pero nos tin demasiado kaba ora ki nan den un fasilidat no adekuado. Ke men nos no por tuma mas preso di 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 pafó. I si bo drai sèrto zakennan grandi awor aki nan lo bo mira ku bo ta bai ta hopi kongestioná. Dus i tin presonan ku ta wòrdu laga liber, tin presonan ku ta wòrdu heengezonden ku un dagvaarding. Ke men nos tin retonan grandi di nos mes. Dus nos no por tuma niun preso na e momento aki di pafó. Ta tuma nota ku hopi biaha ora ku ta trata di stranhero ku hasta ta deportá nan promé ku nan kaso bin padilanti. Si, tin biaha bo ta sende nan heen ku un dagvaarding. Ke men No, si nan lo bin bek teritorio akinan, nan por wòrdu persiguí asnòg, pero ku e feit ta ku tin un kos ta kologá riba nan kabes, anto bo ta saka nan for di e pais sin ku bo persiguí nan, sin pasa nan dor di ful e trayekto di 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 hustisia. Bo tin tambe e grupo di hende ku ta wòrdu kondená i despues di esei pasobra ku e lugá ta yen, tambe nan ta wòrdu deportá, hopi bia depende di e krimen nan por wòrdu deportá pa bida for di e tur teritorio hulandes. Ke men esei ta kosnan ku nos konosé kaba di pasado i ku No a cambia, na mester aki nan no a bira menos pasobra cu nos tin solamente mas reto na e momento aki. Un di e decisionnan cu bo a tuma, señor Dowers, maya masha reaccion positivo di dje ta e asunto di Dimas. Ki bo mester scuchi fo? Bon, mi tambe ta tende tur reaccionnan cu maya hoor ki ta positivo. Mi no ta sinti si cu ta hopi facil ma ke ta mustra, no. Nos a mester pensa ainda nos tin diferente procesonan andando. Mi tin cu bisa cu cu tur hende ta cooperando na e momento kinan hopi bon. Pa nos yega na un caminda cu e proces ta bay hopi mas client klantvriendelijk, hopi mas eficiente y caminda nos ta bay traha hopi mas basa riba informacion, riba plannan di maneho na lugar di e tipo di casonan individual cu no cu nos ta atende te awor akinan. Y loke bo ta mira tambe ta cu nos tin hopi risico di corupcion den e sistema. I lamentablemente bo ta haña tambe señalnan ei i tin bia bo tin ku tuma sierto pasonan pa bo frena, sino bo ta baña bo kada bes di nobo ku zakennan hopi largu tin ku wòrdu gedraaid, landsrecherche etcetera etcetera, hendenan ta wòrdu forsá pa por ta paga pa pa servisionan ku nan no tin mester eigenlijk di paga, en todo kaso ku nan no mester no ku nan eigenlijk no mag di paga un ambtenaar pa sierto servisio, bo tin ku tuma e pasonan pa garantisá ku e konan aki ta wòrdu limitá. Nos ta un estado di derecho. Nos tin e obligashon komo gobièrnu pa brinda sèrto servisio, nos ta kobra e servisionan ei, nos ta haña tambe importante ku hendenan ta akinan i ku nan por kontribuí na nos ekonomia, esei ta nos un obligashon pa trata nan, nos ta klanten skol nan ta bisa ku bo tin ku trata nan ku e rèspèt meresí, pero bo mester hasiel den forma efisiente i bo mester tambe un dado momento bai over na handhaving pasobra manera bo sa hopi aña ta ta tin un maneho di lòs laga bai òf laissez-faire pa loke ta trata vreemdelingentoezicht na Aruba. Tin biaha ta detene hende, tin biaha no. Awor aki tin hende ta bisa, mi ta bisa ku si ta nos lo ta bisa nan no detene niun hende. Nos yega na un situashon awor aki ku un gobièrnu a tolerá snopi aña ku tur hende por keda ilegal, traha ilegal, ku si bo bai awor aki saka tur hende nei bo ta bai disrupt henter e ekonomia. Anto esei no ta behoorlijk tampoko, bo tin hasta chèns ku bo ta hues ta bisa bo esaki, bo mes a krea e situashon akinan komo gobièrnu anto bo por ke eliminá. Nos ta bai bin ku pasonan pa nos Ta mitiga tur loke ta pasando awor aki na i despues esei nos lo bira hopi streng. So mi ta spera ke nan komprende ku e tempu ku bo sa bo ta mira nos ta kore tras di ilegal por ta ta bai pasa, pero e e nos ta bai bira hopi mas streng riba sierto prosesonan i e ta bai tin konsekuensianan si hendenan no koperá. Nos ta bai semper si informá di antemano kiko mag i kiko no mag konforme lei. Nos ta bai tambe informá kiko ta e konsekuensia i risonan ku bo ta kore i nos ta bai mira tambe analisis mogelijkheden den lei pa nos apliká otro tipo di sankshonnan ku lo bai ta mas efektivo ku loke nos ta hasi awor akinan pasobra hopi biaha ripará tòg awor aki no tabata un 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 mi no ta stroba e hendenan òf demotivá e hendenan tòg di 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 traha por ehèmpel ku ilegal. Ya, pero bo a nota òf òf Dimas a nota un Oumento. oumento Si. grandi. Sí, pasobra si e pasobra ke loke ta pasa ta eventually e e koni tur lo a yega serka Dimas pasobra nan lo a pasa un otro ruta. Awor aki nan ta bin dirèkt serka bo ku bo ta haña nan di bia. Wak nos tin diferente kasonan tambe kaminda ku nos tin dwangsommanan opgeleg opgelegd gobièrnu tin ku paga. Ma e un situashon basta kaótiko. Esei ta un kos tambe ku den pasado no ta tin. Awor aki gobièrnu ultimo añanan gobièrnu ta kontestá. Anto dor esei hues ta obliga ta sentencia Aruba pa paga sèn. Nos no tini ainda un bista, mi ta purba di haña un overzicht awor aki ken tur nos ta pagando dwangsom awor aki. Nan simplemente hues ta bisa bo tende, minister bo tin. Tantu siman pa bo tuma un desishon di nobo. Hues no ta bisa bo ki desishon bo tin ku tuma. Bo ta si o bo ta no. Pero si bo no tum'é, e ora si bo ta aktuando den pugna ku e desishon di e hues, i e hues ta bisa ku si bo no tuma un desishon, bo tin ku paga un persona, por ehèmpel, shen florin pa dia. I tin hende ta kobra esei, mi ken ku a bira ful un negoshi. Awor aki nan bo tin, asta tin hues mas komand'é ku nan mi a duna tereno, pasobra ku gobièrnu gewoon simplemente no a kontestá, no ta duna, anto hues bai over. Esei ta un kos ku ora bo ta papia over di mina un estado di derecho. Ora ku gobièrnu deliberadamente no ta kumpli ku su trabou, anto bo ta mira eigenlijk feitelijk ku tin un minamentu di e fundeshi di e trias politica i di un democracia. Esei a pasa i lamentablemente ta pasando ainda, pero nos ke bai purba tòg di di push back mas tantu posibel, di purba di aktua mas korekto posibel pa en todo kaso redusí e risikonan i e kostonan ku e komunidat ta haña nan mee opgezadeld dor di desfunshonamentu di gobièrnu sin ku ta nesesario. Ta papia ku Aruba tin 105.000, mi no sa kuantu persona ku a drenta i nunka mas a sali. Nan ta yama nan overstayers. Kiko señor ministro su maneho lo ta riba e grupo aki? Bo ke legalisa nan of ki ta pasa? Nos ta bay awor ki ta haciendo análisis y na momento cu nos e decision worde tuma kiko ta bay pasa cu nan, nos lo informa comunidad esey. Pero mester analisa bon, bo sa, wak tur e datanan, wak berdad cuanto nan ta. Pasobra tin tin hopi hende ta worde conta mas cu un bia tambe den e sistema. Tin hende ta worde conta pa nan pidi asilo politico, tin hende ta worde conta cu a stay over, tin hende, dus nan no necesariamente tur e datanan ey ta cuadra, pero Ku tin hopi ilegal na Aruba ta zichtbaar, ta bisto i ku gobièrnu mes a stimul'é tambe ta bisto. So nos ta kòrda ku ora ku nos a sali fi gobièrnu e tempu ya ta tin por ta un petishon, dos petishon pa asilo polítiko na Aruba, nos ta tin i por ta boso mester buska e bela en su opinion. No ta kòrda esei, a bin un minister presidente ku a sa bisa tene ki boso nos ta hende aki tur tin derecho, nos ta manda invitá nan pa bin kinan bebe segun mi un kòpi lechi ku un pan, anto manda nan Boneiru. Tempu Hulanda a reakshoná masha pisá riba e koe, Hulanda a bisa koe ta nònsèns, pero for di tempu ei e kos a kuminsá i awor aki bo ta mira ku den gran gran kantidat di hende ta pidi asilo. Ami lo no konseha niun hende pa hasiel pasobra ku si bo bai analisá i mira kuantu hende a hañ'é den tur e añanan di esnan ku a pidi ta segun mi kuater aña te awor aki nan. Ke no ta ègt un un modelo ku ku ta make much sense pasobra ku e no ta asina ei ku hopi hopi hende ta den un situashon di di bo sa di guera etcetera. Hopi hende ta gewoon buskando mihó porvenir i esei e sistema di asilo polítiko no ta tabata traha p'e. Ya. A tuma nota ku gobièrnu a verleng e prohibishon òf e e siere di e frontera ku Venezuela. Ya. Esei lo bai sigui bo maneho? Bueno, esei ta maneho di ministerado. Dus nos mester hasi un full un un análisis den den e tema. Nos a atendé ku un situashon hopi mas ya grave e tempo aya ku loke ta kasa awor aki nan ku e frontera habri. Mi sa si bo ta kòrda e tempo di raspa kupo i i nos nos a atendé kuné ke men nos asina ei ku ku ami ta per se bisa ku esei mester maneho. Mi ta kere mester wak analisá ku esnan di erover gaan, esnan ku ègt tin e konosementu erover, nan mester sinta ku nan i mester tuma un desishon kiko ta bai hasi pa futuro. Mi sa ku por ehèmpel Kòrsou e no ta meskos ku na Aruba, dus mester bai i por mira tambe ke sosdé nan. Ke men mi no ta kere ku Ku ta ta ami pa desidi esei, ta ègt un desishon di ministerat i ku mester wòrdu hasi ku tur e ekspertonan. E Kòrsou nan a habié e no a bira loke ku por ta tur hende a spera, tòg? Ami no sa kiko tur hende a spera, pero nògmals mi bisa bo nos a atendé ku un situashon hopi mas grave ku loke ta e kaso awor aki nan den pasado i e ta i nos a maneh'é. Ya, ya, ya. Señor Dowers, mi ta mira e lista aki, ta nos a papia riba diferente tópiko awe. Nos a papia riba parti infrastruktura, nos a papia riba Dimas, nos a papia riba imigrashon, Wardes Kosta, polis, hustisia. Tin desishonnan ku mi ta komand'é otro siman por spera ku ta bin mira mas akshon di bo parti. Si, si, tur siman bo ta mira mas akshon. Entonces, tur siman, na, narmate ku kos, um, sa ku nos a hasi sierto estudionan, nos lo anunsiá. Tin temanan ku bo a lubidá, mi no ta bai kòrda bo, ku tambe ta importante, nos lo bin bia ku otro okashon riba nan, pero riba diferente tereno, i mi ta wòrdu aserká dor di hopi hende den diferente terenonan ei, ku ta bisa bo si nos tambe ke, um, un oudiensia, nos ke, nos ke trese nos puntonan di bista, mi ta haña ku ta e tòg un parti nice di e trabou ku hopi hende tòg ke aserká bo, hopi hende tin sierto pensamentu, ideanan, mi tin gruponan ku bo sa nan tin sierto kantidat di eksperensia nan ke trese padilanti i no tur ora bo sa tin bia bo ta pensa bo sa tin hende ku ta wak solamente nan interes, tin sierto kantidat bo ta mira ègt e hendenan ta bisa no bo sa kiko mi ta kere ku anke por ta e situashon ku tin awor aki ta kumbiní mi tòg mi ta kere ku nos mester hasi diferente pa nos no hasi daño nos pais etsetera. Lo mi bin bèk riba e tema nei ku bo despues. Señor Dòlmen, mi gradisiu pa bo bishita. Ta bo dia libre wet tòg? Sí. Sí. Pero ja, eigenlijk, un, bo ta na Aruba, bo no ta nunca liber como minister. No. Hopi hende no sa. Si bo ta kinan, y vooral na justicia, bo ta 24, uh, 7 available, y nan ta yama bo, y ami sempre... Ta normal pa bo, of ta tin un, un, e prome rato nan ta un tiki shock? Ora m'a bira minister? Ora bo huramentá. Promé biaha? No, awo. Awo no. So bo a pasa den ocho aña kaba, pero bo tin ocho aña afó. No, no, e úniko momento. Bo tin ocho aña ta drumi trempan, ñu'e te mau mardugá mas. No, ta tin e ta yama si, pero mi ta koe telefon. Awo mi mester, awo, awo mi mester koe telefon awo, bo komprende? Pero sea mi ta bisa na ora ku mi ta tin un telefon, anto ora ku Dolfi Richardson yama, bo sa, mi ta bisa, ya, of e procureur general of e fiscal, bo ta bisa, ya, bo sa, problema, pero ora ku Dolfi, procureur, y Speed Andrade yama, e ora bo sa ku all hell broke loose. Dus awor aki mi no hay, te awor aki niun di e tres no a yama mi ke men Dolfi Richardson e tempo ta korpschef, no? Dus, dus mi no hay niun yamada di nan tres huntu ainda, dus kos ta relativamente trankil na e momento aki. Na parti final bo a menshona Dolfi, el a bai korte, e kaso aki ta andando, bo tin un plan ki ta pasa ku Dolfi? Bueno, Dolfi ta traha kaminda ke ta traha y bo sa eerlijk gezegd mi no tin detayes di e kaso. E ta traha kaminda ke ta y afhankelijk di e kaso lo wak kon ta sigui. Pero na e momento aki no tin, e ta haciendo su trabou optimal y su departamento ta funcionando optimal na e momento aki. Ta señor Arthur Dowers, ta ministro di Husticia, e ta un super ministro, osea ta ministro di Husticia, di Integracion y tambe wok di Infrastructura, Medio Ambiente, Energia tur den den un forma temporal. I mi ta kere ku otro siman despues ku bin e sentensia den e desishon di korte den e kaso di señor Mike de Meza lo mester bin mas klaridat riba kiko ta bai sosodé bayendo padilanti i asina tambe señor Dowers lo por konsentrá mas riba e partinan ku e ta okupá primeramente ku ta hustisia i integrashon. Integrashon, integridat i transporte. Awo e parti integridat tambe kai bobo? Integridat tambe. Ke mehor bia tambe ta bai bobo? Si. Ku ta un afdeling chikito ku ta mi ta kere ta bai hasi kosnan ku interesante i ku ta nesesario tambe, pero no ta un peso grandi pasobra nos ta hasi semper na justitsia hopi kos pa tene integridat interno den nos organisashonnan, dus esei no ta algo nobo. Mi ta kere si ta bon pa bisa ku tur e nòmbernan ku bo ta tende awor akinan tòg ta un kartera ménos grandi ku Onderwijs en Justitie. Si Onderwijs en Justitie esei ta e mega kartera ku pero esakinan ya sama heel veel namen pero esei no ta bisa nesesariamente kantidat di trabou e peso e kantidat di hende ku bo tin ku deal kuné kantidat di retonan pareu ku bo tin ku deal kuné. Enseñansa mi ta kòrda full e summer vacation mi tin ku pasa na Aruba mi a pas'é kasi tur vakansi e tempu ai pa zòrg pa tur kos onderwijs bai bon pa ora ku skol habri bo no haña bintikuater ora i tur e otronan pará nos skol pa bisa bo ku protesta aki protesta allá i mi ta bisa varios aña nos a logra tambe. Thank you very much. Nos tin tur speransa ku bo ta bai sigui logra. Ke éksito i hopi forsa den e trabou i sa tambe señor Dowers ku aki for un públiko grandi ta sigui bo i ta deseá pa bo ta duro. Bueno, no se keda duro, pero no no semper bisa si, pero pero um, cuando bisa razonabel lógicamente y den e margen di ley, no? Dus nos nei ku nos ta pesi cosnan contra ley manera ku nos a mira pasa den ultimo periodo di gobernacion. Danki. Ma lo bida bisa ku bo ta ministro di transporte tambe. Si, te nos a bin bek riba dje un otro bia. Si, nos ta bisando ku dje un organisacion UTN a pidi un un audiencia ku bo. Dus nan nan manda korda bo, pa bisa ku tin hopi hende a pidi audiencia, no lubida ku UTN, un di organisacionnan di di transporte público tambe ke haña un audiencia pa pa papia ku mi ta kere riba e parti di transporte público tambe tin Nos basta sí, reto nos pa dedica full un programa riba Sí, esei, tin pasobra basta e ko pa e ta hasi. interesante i nan mi a bisa wor ku tin hendenan einan ku ta aserka mi, ku tin hendenan basa grandi den e área di di transporte ku ta bisa basa mi tin hopi hende ta koki nan i tin sierto konan ku mi ta mira wor aki ku no ta bon reglá e ta e ta e ta na mi ex mas plaka pero tòg mi ta nos mester regl'é paso e e e hopi bia e promé Entonces mi mes e persona ku mi ta na Hulanda mi ta kombersá ku un persona ku tin hopi aña den e tema ke mi tende. Hopi bia e promé impreshon ku hende haña ora nan yega bo pais ta via e taxi chauffeur. Anto e ta bisa bo sa kiko bo bo por bin un pais hasi esei mi mes nunka a pensa riba dje. E di bo por pasa dos siman largo tremendo na un pais anto subi bo taxi pa bai bek for di e pais anto wòrdu maltratá òf òf hòrtá anto e ora ei Bo ta keda cu esey bo ta keda corda. Dus eigenlijk e taxista ta importante no solamente na comienzo pero na fin tambe. Very very important grupo di hende cu ta contribui y nos mester percura pa e cos bay bay nechi. Y ta bay tin ta bay nos bay dedica atencion na esey tambe. Thank you very much. Masha danki señor Dowers. Tin un ora mas 48 minuut. Tabata Minister Arthur Dowers awe. Nos a invit'é pa nos combersa cu ne riba varios tema y manera bo ta ripara hopi topico nos a atende pa papia riba dje di diferente asunto di diferente area. Den otro informe, durante un conferencia di prensa basta largo djaranson net prome cu e e dia liber, Minister di Deporte señor Gerlin, señora Gerlin Cruz a informa di su decision tuma pa habri atrobe e stadion di Dakota, esta compleho deportivo Guillermo Prospero Trinidad, pero den forma temporal. Mi ta contento cu ban pone asina durante e trayecto di ultimo simannan como minister, como gobierno nos a haya asina hopi cooperacion for di tur banda. Laga mi tog ya den corto splica un biaha mas e proceso cu nos mester a encamina. Despues cu gobierno a haci su entrada, cierto momento mi a menciona tambe den un conferencia di prensa algun siman atras cu E koperashon no tabata sigur debido pa nos por tabata tin tur e informashon di kiko tabata e desaroyonan spesífiko ku detayes di e proyekto i invershon ku tabata bezig ta wòrdu hasi den e stadion. Sierto momento komo minister mi mester a tuma e desishon pa en bèrdat tuma rienda bèk di e fasilidat i a hasi petishon pa entrega di tur e yabinan i na kaminda bèrdat nos a hasi sierto kambionan i a apuntá e momento ei sí pasobra te unda ku nos tabata wòrdu bisá pa dos aña i mei e proyekto aki tabata sin un projectleider segun tur kos ku nos tabata wòrdu kontá òf bisá i esnan ku tabata wòrdu referí na dje tabata laba man i tabata bisa ku nan sa informashon dje proyekto pero nan no ta projectleider. En ieder geval esei ta ya kaba lokual ku a ta pasado. Bezig ta wak na lokual ku nos tin awo for di banda di gobièrnu e orinan ku nos a tuma e fasilidat bèk den nos man. Nos a apuntá e orinan un projectleider ofisialmente i e persona aki ta un persona ya profeshonal, ingeniero i el a bai hasi su inventarisashon i mi por bisa si el a haya hopi bon koperashon di e federashonnan, di klupnan, di vários persona ku tabata tin informashon ku por a wòrdu kompartí. E un dje retonan grandi ku tabata tin ku e proyekto aki tabata ta ku tabata tin hopi kontratista, hopi stakeholders i kada un a hasi un trabou lòs lòs lòs. Ke men e no tabata un proyekto ku a wòrdu kargá dor di un solo kompania ku bo por bisa fásilmente kompania ta entregá bo tur loke ku el a hasi anto ya e fasilidat ta kla. Dus parti por ehèmpel di e parti konstrukshon a wòrdu opgeleverd dor di un kompania, Lusnan a wordo haci door di otro dos compania, e turf a wordo haci door di un compania, e baan a wordo haci door di un otro compania. Fuera djesey tawata tin hopi contratista chikito chikito haciendo varios trabou. Ke men e tawata un inventarisacion basta grandi cu mester a wordo haci. Nos ta kere, nos ta casi cla pa locual cu ta inventarisa tur e trabounan, pero na caminda cu e inventarisacion tambe nos a identifica cu e parti di futbol ta hopi mas kla desaroyá ku e parti di atletismo. Laga mi kuminsá na bisa promé ku tur kos, promé mi bai na e parti inhoudelijk di lokual ku ta e deporte mes, e parti di e gebou, e oplevering di e konstrukshon di e gebou ora ku bo ta pasa dilanti e stadion. Nos tin na e momento aki parsialmente, bo bisa práktikamente ta kasi kla, pero por ehèmpel tin bañonan ku no a wòrdu renobá den e proyekto, e gym no a wòrdu renobá den e proyekto. Pero eseinan ta kosnan ku por wòrdu hasí ainda i no tin e urgensia pa keda kla awo, nos por hasié, pero tambe nos tin ku menshoná ku e tribuna bandi pa nòrt dilanti, dus ariba di e tribuna el a wòrdu gekout, el a wòrdu geferf, pero happens to be ku e parti di ingenieria mes, lokual ku ta e beton bou di e tribuna ta full uitgebarst, ke men nos no ta bai por lo pronto por hasi uso di e tribuna bandi pa nort si en caso cu ya e anuncio cu ta bay haci awe in ieder geval pa tur hende sa cu e tribuna bandi pa nort di stadion por lo pronto no ta bay por wordo usa pasobra e no a wordo renoba completamente y e ta hopi riesgoso pa nos tin hende cu ta bay haci uso di dje. E siguiente fase tabata e parti deportivo mes. Pa lokual ku ta e parti deportivo, e parti di konstrukshon nos ta bai atendé kuné poko poko. E parti deportivo, pa lokual ku ta futbòl, nos por bisa ku e turf a wòrdu instalá, nos a haya kontakto ku e kompania ku a hasi e instalashon, e kompania ku ta te leveransir. Nos a papia ku nan tambe ariba lokual ku ta e parti di a instalá e turf, kiko ta e ònderhoud ku mester wòrdu hasí ku tur e konan aki nos ta bezig kuné. Pasobra importante ta cu nos tin un proyecto, pero tambe con nos ta bay mantene e proyecto aki por lo pronto, pa nos tin mas claridad ariba esaki. Pa locual cu t'e luznan di e veld, tambe practicamente nan ta cla, tin algun trabounan chikito pa wordo haci, algun settingsnan cu lo mester wordo haci eventualmente, pero pa cu futbol e luznan lo por wordo usa. Pa locual cu t'e parti di atletismo, esey ta un tiki mas un dolor na nos curason, pasobra esey si falta ainda. Varios trabou. E baan a wordo aangelegd, pero na e starting position, manera nan ta bisa, y nan ta tin trabou cu mester wordo haci ahuste, pero tambe tin algun material, manera por ehempel e rand di e baan y tin mas cosnan cu no tey, e santo tambe cu atletismo tin mester cu no mester bay busquele wak na cua pais nos por bay order e. Tin varios cos, ban pone asina, cu no ta cla y nos tin cu purba toch, ya. Tene cuenta cu nos a haci como pais y den e caso aki Lotto pa Deporte a haci varios inversion pasobra mi mester bisa tambe cu e proyecto aki nan a calcula un suma cu awor aki nan ta hopi mas cu dobbel dje suma aki, por lo menos cuatro pa cinco miyon extra cu practicamente nos ta nos tin indicacion cu ta Lotto a carga. Anto bisando esey e ta un proyecto hopi costoso y nos mester garantisa tambe cu e acreditacionnan ta debido. di e trabou ku ta wòrdu hasí. Bisando esei, for di lokual ku ta e parti di futbòl, nos tin un akreditashon. E akreditashon lo ta ta mas kompleto riba tin sierto rekisitonan, por ehèmpel pa e kamber di rèfrinan, pa baño, ku lo por a hasi e akreditashon hopi mas amplio, pero e vèlt en si ta akreditá pa por wòrdu hunga riba dje, pero pa lokual ku ta e parti di atletismo, e esei ainda no ta asina leu. Anto, bisando esei, nos no kier tampoko daña e proseso di un posibel akreditashon. I pa e motibu ei nos a tuma kontakto ku e leveransir di e atletiekbaan. Nos a kombersá ku nan i nan ta bisa nos tambe wak hasi uso di atletiekbaan as is ta ondermijn e kans, dus e ta hasi e kans, e posibilidat hopi chikito ku e ta bai wòrdu akreditá despues. Anto esei eigenlijk ta un rato pasá nos a reuní, bo tin ku hasi yori ya un afweging manera nan ta bisa un eskohensia di kiko si i kiko no. Pero alabes tin un otro desaroyo pa ku futbòl tawata tin kompromisonan ku a wòrdu hasi ya pa Basta siman atras pa weganan internacional tuma luga na Aruba. Y eigenlijk tawata for di e punto di salida cu e weganan aki ta bay tuma luga den e stadion. Esey tawata prome cu ful e proceso a tuma luga cu no tawata tin e overdracht debido. Bisando esaki ta nifica tambe cu si Aruba no cumpli Cu e palabracionnan aki mi no ta kere e ta laga Aruba como isla tampoco den un bon standing pa cu FIFA y yori nos a cuminsa considera kico nos por haci. Nos a papia hopi largo cu AVB, cierto momento clubnan tambe nos a scucha. Nos a bisa ok fine, si nos laga e dos weganan ey tuma luga e no ta fair tampoco cu e final mes localmente no ta tuma luga aki den. Cu hopi brainstorming, cu hopi consideracion. Pasobra nos sa tambe ku tin weganan tumando lugá na e momento aki. Nos a bisa ku un eksepshon, hoog bijzonder, manera nan ta bisa na hulandes, nos ta laga e wega di dia shete, dia dies i e ultimo dos weganan di play-off i e final dia 21 tuma lugá, pero ku tambe den palabrashon ku lokual ku ta atletismo pa nos no stroba e trabounan ku mester sigui tuma lugá den e stadion aki. Nos lo sera stadion bek dia 22 di yüni. Durante e próksimo dies dianan trabounan pa ku atletismo ta bai wòrdu intensivá wak kon mas lihé nos por keda kla ku lokual ku por keda kla. E orinan nos ta laga e weganan tussen shete i 21 tuma lugá, ta sera bek, anto ta bai sigui ku e trabou pasobra atletismo tambe tin e derecho pa bin bek aki den mas lihé posibel. Fastioso ta ku e desaroyo di e baan i e vèlt di turf no a bai mesun lihé. Esei pues ta un konferensia di prensa basta amplio di minister Gerlin Croes, minister di deporte. Sa la papia hopi, mi sa e president di AVB a pega soño den banda, pasobra e tin un kara manera El a bai den su mes pa un ratu. Pero nos a keda sorprendí di mir'é mes pasobra e klupnan a suspendé, nan a skòrs'é den un reunion pa motibu di un investigashon ku ta andando kontra dje den AVB pa ku su maneho, espesífikamente maneho finansiero. Pero el a bisa nos ku e FIFA a overrule e klupnan di Aruba i a reinstal'é bèk komo presidente di e organisashon di futbòl lokal. Cuando nos cuando bay hende esaki, nos a wak un carta cu e bestuur a retira Shona Clay, Shona Clay ta back. Tipo cuando nos paso e comunidad no tin mucho informacion riba esaki, Shona Clay. Nan pone asina cu nan e comunicacion bay pa e clubnan, nan e carta di FIFA directamente, e motibo y e forma den cual e bestuur of un parti di bestuur a trece e schorsing dilanti no bay na manera corecto. FIFA a declara cu ta nietig en no ta valido. Y a keda reinstala bek como presidente na e momento ey tambe cu FIFA a informa bestuur y a bay un carta tambe na tur e clubnan informando nan djesey. No, e informacion a pone den no ta corecto tampoco, no, no ta corecto. A bisa bon cla pa basta tempo caba cu a anuncia esaki na bestuur tambe. Nos tin un asunto di belasting pendiente pa basta aña caba cu tin ora ta paga sumanan cu ta pa mensual of ta paga debenan atrasa, pero nunca nos tabata tin un idea Korekto, kiko e problematika ta ku e parti di belasting? Hopi sumanan ta wòrdu menshoná. Sierto momento e suma wòrdu menshoná asta riba un miyon. Nos tin ku bisa na aña binti 23, mi a pone bon kla i mi a informá bestuur ta momento nos apuntá un sekretario general nobo, su prioridat ta bai ta pa atendé direktamente ku DIMP, no via konsultenario, pero ku DIMP mes ban wak kiko e problema ta pa asina nos por resolvé. So e ora e persona ku nos a apuntá komo sekretario general e momento ei ku tabata Dayan Wiersma, Hasi su trabou, el a skakel e nos empleado ku ta direktor di operaciones ku ta Marilu, nan a reuni ku DIMP, nan a saka afó presis eksaktamente kiko e suma ta ku nos ta papiando ku nos tin atrasá ainda i nos ta den diskushon tambe e momento ei ku gobièrnu e momento ei pa wak si por tin sierto kwijtscheldingnan mirando e invershon ku AVB ta bai ta hasiendo den infrastruktura entre otro e proyekto di shete vèlnan di turf ku ta aprobá pero tambe otro proyektonan manera e Amenities pa clubnan, clubhuis, cosnan asina kinan. Dus esey nos tabata bezig discusion, pero nos a wara tambe tabatin eleccion, tabatin otro desaroyonan andando. Mientras nos ta bezig cu esey a drenta un dwangschrift na AVB. E momento cu e dwangschrift a drenta, inmediatamente a contact DIMP riba dje. Mesun dia DIMP a contesta cu nan ta pone e dwangschrift un banda y pa duna nos oportunidad pa wak con nos pega un areglo. Nos ta pendiente tambe cu AVB tin sumanan pendiente pa haya cu no ta presupuesta. Sumanan extra ku tin ta bai bek riba kosnan ku mester traha aña binti 23 ku nos a traha riba dje. Dus AVB ta den un posishon tambe sano ku por atendé kuné. Ningun momento AVB kore ningun peligro, peligro, tur gasto, tur kos ta wòrdu kubrí. I esei a informá tambe. I riba dje nos a mientras tanto ku esei nos a reuní tambe ku DIMP. DIMP mes a informá ku nan a geef door na e deurwaarder pa no Kontinuá ku e dwangschrift mirando ku ya kaba tin e solushon p'e, dus e no ta wòrdu ehekutá. Esei ta informashon a wòrdu duná na bestuur i tambe na FIFA, na tur hende envolví. I nos tin ku bisa eigentlik e kaso ta afgedaan te ku nos a paga mas ku mitá di dje i nos tin awor kinan pero es tin aña pa ainda negoshá den kual nos ta bisita gobièrnu tambe kiko ta e parti ku falta ainda. Kon bin FIFA ku overrule un beslissing di un bestuur? FIFA a overrule den e sistema ku e no ta kuadra ku e Procedura cu bestuur a cambia na cual nan menciona riba dje e no ta conforme e statutonan di avp. Esei pues ta señor Randolph Laclay cu a scapa un schorsing, manera mi ta ripara aki, door di FIFA, pero den algun siman ta bay tin eleccion, anto einan nos por mira kico e clubnan ta pensa di e maneho, di su maneho y con e ta atendiendo cu futbol na Aruba. Mientras tanto mi ta ku informa bo ku Oxygen Cocktail Lounge, Oxygen Cocktail Lounge ta korda bo i ta invita bo pa mañan djasabra. Mañan djasabra nan tin for di ocho or pa dies or, nos ku nos, di ocho or di anochi pa diesdos or, di ocho or di anochi pa dies or di anochi, di e bucket special di bachel ku balashi, 25 florin, happy hour di shete or pa nuebe or. Esei ta na Nos e banda Nos ku Nos den Oxygen Cocktail Lounge. I tambe nos ta informá bo pues pa bo pasa bishitá um, Picaña, es ku ta net den bandinan tambe, ku tin e mihó karni pa bo ruman, esei bon por faya. Tremendo pa bo pasa disfrutá um, den oranan di anochi, nan tin cocktails, nan tin tur kos ke men wak pa bo yegi nan tambe. Tambe mi ke informá bo ku Aruba ta kla p'e. Pueblo a pidi i pueblo ta haña, zona ta zona, The Real Deal ta selebrando dies aña pa promé bia na Aruba, dos rubiano ku ta kousando furor na Merka bibando den e zona di seis sekonde, Vernima i Vernima Angela, Jondrick Turbo i Vic Werleman Miss Luella. Nan dos lo ta presente 30 di augustus ta na Palomar ke bo mester ta reserva e fecha pa The Real Deal 30 di augustus e bataya real Import versus The World esaki ta The Real Deal y tambe mi ke korda bo ku mañan mañan ta dia 31 di mei mañan tin Together We Shine VIP Night um, Camila Gion lo presenta for di 6 or di tardi pa 9 or di anochi na Old Fisherman Hut. Di 6 or pa 9 or. Bright ta invita bo pa The Together We Shine VIP Night hunto cu Gion na evento di Aruba Highwinds for di seis or di atardi pa nuebe or di anochi na Old Fisherman Hut. Eynan bo ta bay tin Gion cu lo trece su lo lo toca y canta pa tur presente. Tambe mañan djasabra prome ke esei, mañan djasabra ta invita bo na Yen Yen Bar and Restaurant pa Un or di merdia, un or di merdia, Yen Yen lo transmití e wega di futbòl di Champions League. Heineken ta invitá bo pa bo mira e Champions League Final na Yen Yen Bar en Restaurant mañan djasabra un or di merdia. Pues wak pa bo tei pa bo no faya, pa asina bo tambe por sigui kada momento di e wega di futbòl aki di cerca. Entre tanto a bira dos or mas cuater minuut nos yega na e parti final di nos informenan pa awe um, djabierna. Prome cu nos bay mi tin cu bisa pabien awe na un persona kinan cu a cumpli aña, nos a lubida mas trempan, cu mi 63 aña, seis tres. Gino, masha masha pabien, disfruta bo dia y sigui celebra bida. Cu dos or mas cinco minuut nos yama bo danki pa bo sintonia y nos ta invita bo pa djaluna den un otro edicion di Enfoke. Pasa un bon y un feliz fin di siman.